Күндү ытыктабыллаах саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, араахтан чугастан бу сарсыарда саҥа күн биэриини холбонон көрөр биһиги киэн туттар ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ саҥа хас сыарданан истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Элбэх эрэннэрэр үтүө мааны сайаҕас сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн алтынньы сүрбэ ахсыс күнэ, бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги анимация күнүн бэлиэтиибит. Ону тэҥэ Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ Россияҕа эбээлэр уонна эһээлэр күннэринэн ытык кырдьаҕастарбытын, эбээлэри, эһээлэри бука баргытын эһиги сылаас ааккытыгар, үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн туран истиҥ эҕэрдэбитин бүгүн ыытыах этибит. Этэҥҥэ чөл туруктаах дьаргытыгар баҕарабыт, куруутун даҕаны күлэ, үөрэ, мичилийэ сылдьыҥ уонна эһиги аттыгытыгар оҕолоргут, сиэттэргит куруутун ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн уонна тапталларынан, болҕомтолорунан куруутун угуттуу сырыттыннар. Сырдык араһана бу хасырдыһыгын арыллаатын, үөрү кыымойуммүт күннүүн, сүрэх айа сандаардан үтү хасырданын дэһэммит аҕардатыы тыһыккайыҥ бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран, дорооболоһон хайын диэбит WhatsApp үлэтин саҕалаата, суруйаарыҥ, анааҕатын үллэстээриҥ. Уонна дьэ билигин сарсыардаттан күнү-дьылы былаанныырга, аттарарга биллэн турар күн-дьыл туруга улахан болҕомтону ылар онон билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга 6-3 күнүһүн 2 Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 7-2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 4-1, күнүһүн 1 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы туруоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6-5 градус тымныы, күнүһүн 2. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 5. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда хүрбэ 4-8, күнүһүн 3 хүрбэ 2 градус тымныы. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 19-11, күнүһүн 8 сүрбэ 1. Хотугу Лорҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда хүрбэ 3-8, күнүһүн 11 сүрбэ. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэлээх түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Дьокуускайга бүгүн күнүһүн температура 2 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда сабаҕалаан иһитирэллэр. Үтүөкэннээх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ көрсөбүт уонна дьэ бу сарсыарда ким үлэҕэ, үөрэххэ бараары сылдьаҥҥыт оттон болҕомтоҕо ылаҥҥыт биһигинниин бииргэ буолуҥ, минньигэстик аһааҥ, чэйдээҥ уонна билигин сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Оскуола үөрэнээччилэригэр 10 000 солкуобайдаах биир кэмнээх төлөбүргэ сайаапканы биэрэргэ аҕыйах күн хаалла. Бу туһунан Биэнсийэ пуондатын Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Үгүс төрөппүт бу төлөбүрү атырдьах ыйыгар туппута, оттон ыла илик төрөппүт бу ый 31 күнүгэр диэри судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор порталга итиэннэ Биэнсийэ пуондатын бары клиеннааҕы салаатыгар сайаапкатын биэриэн сөп. Биир кэмнээх өйөбүлү бүтэһик чахчынан 115 965 төрөппүт ылла. Барыта 176 214 үөрэнээччигэ ананна. Национальный проект чэрчитинэн Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэр норуот айымньытын киинин туталлар. Бу киин аныгы олох бары ирдэбилигэр эппиэттиир условиялаах. Билигин эбийиэк каркааһа толору турда, улахан тымныы түһүөн иннинэ тутуу биригээдэтэ көҥдөйүн бүтэриэҕэ. Саҥа тутуу 2022 сылга түмүктэнэн, нэһилиэк дьоно түмсэр үтүө түһүлгэлэрэ буолуоҕа. Быйылгыттан саҕалаан бу национальный проекка кыттаммыт биһиэхэ саҥа клуб тутуллан эрэр. Онон онтон биһиги дьахайын үөрэбит, бу кырачаан баа клубка олорбуппут билигин онтон бу көрөммүт үөрэбит 750 квадратнай метрэлээх улахан клуб тутулла турар. Компьютернай хос баар буолуохтаах аныгылыы, ону таһынан библиотека киирэр, музей киирэр, уонна онтон 205 миэстэлээх улахан заллаах. Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тыа сирин сайыннарыыга туһуламмыт программанан икки этээстээх дьиэ олбуорун тупсардылар. Манна тиэргэни тупсарыы тосхолунан 4,5 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Тыырыллыбыт үбүнэн дьиэ территорията көрүлэннэ, кырачааннарга оҕо былаһаакката, сынньанар беседка баар буолла. Искусственнай газон, тротуарнай плита уурулунна. Саҥа оборудованиены таҥыы үлэтин олохтоохтор уонна дьаһалта үлэһиттэрэ субуотунньук тэрийэн оҥордулар. Дьиэ тула көҕөрдүү үлэтэ ыытыллыбыта. Аны бүтэһик түһүмэххэ уот тардыллыыта хаалла. Онон сотору кэминэн киэһэтин сырдыахтаах. Нэһилиэк биир көстүүлээх сиригэр чугастааҕы оҕолор номнуо мустан оонньуур сирдэрэ буолла. Инник курдук инникитин эмиэ программаларга кытта сылдьыбыт, холобурун эһиил бу биһиги центрбытыгар, нэһиликпит центрыгар баар Мавра күөлүн благоустройствотыгар 10 миллионнаах үлэни уже ыллыбыт. Программа киссэмит ыллыбыт, онон эһиил ити үлэбит саҕаланыаҕа, 2 сылынан бүтүөхтээх. Осынан бу управление архитектуры тэриллибитэ үрдээх үчүгэй, нэһилиэктэргэ бу маннык көмө оҥоһуллара үрдээх үчүгэй. Тоҕо нэһилиэк естественно бээтин үбэ биллэр, маннык сыаналаах улахан туохтары кыайан тутар кыаһуох, онон бу программа кыттан элбэх нэһилиэк туһанар республика. Тыгын Дархан уус-уран киинэ Великобританияҕа Лондон куоракка Россия кинэтин фестивалыгар көстүөҕэ. Тэрээһин сарсын саҕаланар. Барыта 23 толору метрдаах уонна 19 кылгас киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр биһиги сахабыт кинэтэ эмиэ көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Эрдэ Тыгын Дархан киинэ Новгород куоратка Вечи фестивальга 3 номинацияҕа бастыҥ буолбута. Үүммүт күнү үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Теде курдук Тыгын Дархан уус-уран киинэ Россия СНГ киинэ театрдарынан хэтинни ыйттан саҕалаан дьэ киэҥ дьон дьүүлүгэр таххаара турар, онон бу киинэбитигэр билиһиннэрэ сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар итихилэри баҕарыаҕын. Оны бүгүн биһиги бу аан дойдутааҕы анимационнай күнү бэлиэтиибит диэтибит. Анимация эйгэтигэр үлэлиир бу аныгы мультигы оҥорор дьон-сэргэ идэлээх бырааһынньыктара буолар. Онтон бу күнү Парижка 2002 сыллаахтан бэлиэтиир буолбуттара. Бу анимационнай технология 110 сыллаах үбүлүөйүн көрсө уонна ол күнтэн ылата биһиги бу күнү анаан-минээн алтынньы сүрбэ ахсыс күнүгэр бэлиэтиибит. Онтон биһиэхэ бу Чохоон диэн оҕолорго аналлаах наһаа үчүгэй канал бар. Бу манна дьэ араас дьэ анимационнай сахалыы мультиктары оҕолорго сайдыылаах мультиктар көрүөххүтүн сөп. Онон Ютубка суруттараарыҥ Чохоон икки диэтэххитинэ Чохоон диэн таһын диэтэххитинэ тахан кэлиэҕэ оҕолоргутугар бу хахалы алпабыттары, хахалы тыл этиилэр холталарын барытын онно киирэн кэтэһигэ сиһилии билиэххитин көрүөххүтүн сөп. Билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан сарсыардааҥҥы сэрээккэ. Үтүө садынан сахам дьоно, билиҥҥи хамсаныыларбыт сискэ, атахха сүрдээх туһалаах буолаллар. Ол иһин бу хамсаныылары миигин кытта тэҥҥэ оҥороргутугар ыҥырабын. Билиҥҥи хамсаныыбыт бу хаҥас атахпыт иннигэр буолар, уҥа атахпыт уҥа атахпытын биир өттүгэр быраҕабыт. Уонна бу тобукпутун төһө кыалларынан бэйэбит диэки тардабыт. Ону тардан биэрэбит. Оччоҕуна бу кэннээҥи бу бу тардысталлар. Төһө кыалларынан күүскэ тардаҕыт. Бу тааспытыгар эмиэ үрдээх туһалаах движениялар буолаллар. Бу атахпыт уларытан бааны биир түүтүн тардабыт. Аны улартыбыт, биир атахпытын тардабыт. Энник түөттэ бэстэ уларта сылдьан таттаххытына сөп буолуоҕа. Онтон аныгыскы хамсаныыбыт туох буолар? Бу атахпытын туора уурдубут. Уонна бу биир атахпытын маннык бэйэбитигэр тардабыт. Онтон тутабыт, мантык, маннык тутабыт. Уонна бу хаҥас атахпытыгар төбөбүтүнэн бу тобукпутугар тиийэ сатыыбыт. Бу хамсаныы. Оччоҕуна бу хамсаныыга үчүгэй баайтык бу сиспит быт сыҥа уунан биэрэр үчүгэйдик. Бу оннук улартыбыт, аны хаҥас атахпытын бу бэйэбитигэр тардыбыт. Онно эмиэ тардыстан биэрэбит. Төһө кыалларынан тобукпутугар тиийэ сатыыбыт. Итинник эмиэ түөттэ биэстэ атахпытын уларыта сылдьан оннук тардыстан биэрэбит. Тэ билигин үһүс хамсаныыбыт маннык буолар. Испитигэр хытабыт, хыттыбыт, онно бу илиибитинэн маннык анньанан биэрэбит. Оннук төһө кыалларынан маннык кэдэрийэн, үөһээ көрөн, о төһө кыалларынан үөһээ көрө сатыахха наада. Оннук туора бара туора барабыт онтон. Онтон биир үтүө туора бардыбыт. Бу сиспит сүөбэ манныкка хайыр уунар. Бу офиска олорон ин үлэлиир дьоннорго ин ынырык туһалаах хамсаныы буолуон сөп. Хасыдааҥы дьарыкпыт манан түмүктэнэр. Уонна бу судургу хамсаныыларынан эһи бэйэҕит доруобуйаҕытын чөл чөллүк тута сылдьыаххытын сөп. Көрсүөххэ диэри. Дьэти курдук чэгиэн, чэбдик буолуҥ, сарсыардаттан сэрээккэлээҥ, үтүктүҥ уонна сэргэхтик уһуктуҥ. Бүгүн чэппиэр, ол эбэтэр бүгүн хомойуох иһин Дьол тааһа диэн сериалбыт түмүктэнэр тиһэх серията таххар дьонон бу сериалбыт геройдарын дьылҕатын бу ый тухары кэтээн, билэн истэн этэргэ көрөн истэн кэллэхпит. Кинилэр олохторунан олорон, хас биирдии сөбүлүүр геройга туһугар оттон ыалдьан, кини олоҕун туһугар онон дьэ бүгүн биһиги түмүктүүр сериалбытын көрүөхпүт. Онтон ол кэнниттэн өссө хаҥа сериал кэлэр. Хэтинни манайгы күнүттэн Хатаныы диэн сериал таххыаҕа. Онтон бу Дьол тааһа сериал туһунан санааларгытын билигин эһиги тиһэн ыытын диэн ыҥырыы этибит. WhatsApp-ытыгар суруйарын бу Дьол тааһа сериал туһунан санааларгытын. Оттон билигин биһиги эһиэхэ аан дойду үрдүгэр баар сонуннары үс бастакын сүүмэрдээн ыламмыт тэттик сонуннар диэн рубрикабытыгар таһаарабыт. Көрүөххэ истиэххэ. Дьэ ол курдук Америка холбоһуктаах ыстааттарыгар Дак Леджерс диэн океан ортотугар турар арыыга биир соҕотох дьиэни атыыга таһаардылар. Бу коттедж туһунан кэпсээтэххэ, биэһин квадратнай метр иэннээх, сыбаайаҕа турар, икки этээстээх, миэбэлэ иһитэ, хомуоһа баар, уоттаах, вайфайдаах. Бу дьиэни 2009 сыллаахха туппуттар. Дьиэ стартовай сыаната 339 тыһыынча долларга тэҥнэһэр уонна бу билиҥҥи хамсык пандемия кэмигэр дьон-сэргэ арыый да били соҕотохсуйар, айылҕалыын чугас алтыһар кэмигэр аналлаах диэн биир бастыҥ дьиэнэн бу маны аахпыттар эбит. Уу кэллэҕиттэн балыһынньы булсуһу дии. Сөп. Россия хонуннарыгар киирэбит Сахалин облаһын, Корсаковскай облаһын Охотскай диэн дэриэбин олохтоохтор алтынньы сүрбэ үс күнүгэр суолу туруору муостаннынан ааһар протокаҕа бэрт соһуччу хортуунаны көрдүлэр. Туонна курдук кэриҥэ селедка балык бака биллибэт биричиинэнэн биэрэккэ кутуллан тахсыбытын. Маныаха бу төрүөтэ туохханый, бу маны айылҕа харыстабылын үлэһиттэрэ билигин быһаара сылдьаллар. Олохтоох дьон бу боротуокаҕа уудашканан балыктыы тиийэн бараннар, отой даҕаны илиилэринэн тааска балыктыы сылдьалларын бу видеоҕа көрөҕүт. Дьэри билигин аны аан дойдуттан биһиги тапталлаах Сахабыт сиригэр кэлэбит. Дьэ, Олоҥхо театрын артыыстара күндү көрөөччүлэригэр бастакы көрдөөх олоҥхо испиктээҕи бэлэмнээтилэр. Ол курдук, норуоттар доҕор Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бар дьонун алтынньы сүрбэ тохсус күнүгэр Амма аатырбыт олоҥхоһута Чээбий Ала Булкун олоҥхотунан көрдөөх испиктээххэ ыҥыраллар. Режиссер Гаврил Мэҥкээрэп буолар испиктээх алта аҥаар чаастан саҕаланыаҕа алтынньы сүрбэ тохсус күнүгэр хассын дьэ алта аҥаар чааска эһиги бу Ала Булкун бастакы көрдөөх олоҥхо испиктээххэ барыаххытын сөп. Ол эрэн оттон мааскалаах уонна анал QR-кодтаах буоларгыт хайаан даҕаны ирдэнэр. Дьэ оннук онон билиэттэрбитин кытта билигин QR-кодпутун уонна паспорбутун тута сылдьабыт. Онон дьэ бу олоххо наадалаах QR-кодкутун эмиэ умнубаккытыгар биһиги баҕарыах этибит. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук тэттик онуннар иһиэхэ кэпсээн билиһиннэрдибит. Онтон билигин, билигин, билигин чэппиэр күҥҥэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий, тугу ыйан кэрдэн биэрэллэрий, ону истиэххэ, ылыныахха. Хой бэлиэлээхтэргэ уустук күн туруоруммут соруккун ситиһэргэ ыарахаттары көрсүөҕүҥ, харчыгын мээнэ бараама, ороскуоккун үчүгэйдик аах. Оҕус бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын көрүн, аһын-үөлүн араас буоларыгар кыһалын. Кыралаан салгыҥҥа эрчиллэ, сүүрэ, хаама сырыт. Игирэлэр тылгын-өскүн көрүн, дьону өһүргэтиэххин сөп, онтон сылтаан үлэҥ эмиэ атахтаныан сөп. Рак бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, тыын суолталаах боппуруоһу быһаарарга табыгаһа суох кэм. Хахай бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан араас албаҥҥа киирэн эбэтэр дьону уган биэрэҕин, сэрэхтээх буол, аптарытыатын түһүөҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр дьон тылыгар-өһүгэр киирэн биэримэ, үп-харчы боппуруоһун бу күн быһаарар уустуктардаах. Бу күн ньиэрбэҕин харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын көрүн, кыра да ыарыы улахаҥҥа кубулуйуон сөп, бэйэҕин харыстан. Скорпион бэлиэлээхтэр дуогабардаһарга, инникини былаанныырга табыгастаах кэм. Ылсыбытыҥ барыта санаа хоту табыллан иһиэҕэ. Охчут бэлиэлээхтэр дьону кытта сыһыаны тупсар, тылгын-өскүн көрүн, дьыала-куолу бэйэтин хаамыытынан баран иһэр. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн көрсүһүүнү былааннаама, чугас дьоҥҥуттан тэйбит курдуккун, истиҥник кэпсэт, санааларын иһит. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэҕэр эппиэтинэстээх кэм, саҥаны айан уустугурдума. Бэрэбиэркэлэммит, толору баһылаабыт эрэ ньымаҕын туһан. Балыктар бу күн санаан уларыйа сылдьыаҕа, онон коллективтан тиэйи тутун, соҕотоҕун үлэлиирин, бэйэн хаалан санааҕын сааһылыырын ордук буолуоҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар сүбэлэрэ, амалара былааҥҥытыгар, күҥҥүтүгэр, күҥҥүтүн, дьылгытын дьаарыстыыргытыгар туһалаах буоларыгар баҕарабыт. Уонна билигин дьэ хасыр да уһуктаат даҕаны ким туох аһы буһастарый? Онуоха дьэ сүбүөкүлэттэн пюрены оҥоруохха буһарыахха сөп эбит. Бу туһунан билигин биһиги Амтан рубрика көрөбүт. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Мин эһиэ билигин свекольный пюре буһаран көрдөрүөм. Мас арыыты куттубут, билигин ынах арыыты кутабыт. Свекольныйны микроволновкаҕа эрдэ 3 мүнүүтэ уган ылбытым. Онно билигин кыратык карамелизация оҥоробут. Сүөкүлэбит кыратык ылыйда даҕаны бэлэм буолар. Уонна маны блендердээһэбит. Сливки кутабыт. Уонна мүөт. Уонна блендердээбит. Тас көрүҥүттэн киһи настроениета эмиэ тутулуктаах. Ол иһин сарсыардаттан маннык курдук минньиэстик аһаан. Дети курдук сүбүөкүлэттэн пюрени инник оҥостуохха сөп сарсыардаттан онон бу бүгүн астаан көрдөрбүт повар сүбэтин аһын эһиги эмиэ дьиэҕитигэр сарсыарда хатылыаххытын сөп. Билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытары көрсөбүт, эһиэхэ туһалаах, аналлаах иһитиннэрии билигин баар буолуоҕа болҕойор оҥол курдук Алмаз кредит сервис чэпчэтиилээх акциятын туһунан билигин сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Алмаз кредит сервис тэрилтэ атыы отделын салайааччыта Анна Михайлова уонна Алмаз кредит сервис тэрилтэ пиар-менеджера Валентина Слепцова. Бүтүө. Үтүө күнүнэн. Үтүө сарданан. Отон бастаан утааттын көрөөччүлэрбитигэр өссө сиһилии билиһиннэрэрдии Алмаз кредит сервис туһунан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Отто бары билэрбит курдук Алмаз кредит сервис отто уопсайынан баһақабыт хэригэр этэҥҥэ 16 сылын үлэлээн кэллибит. Аха, уонна биһиги оттон Алмаз кредит сервис хас биирдии саха киһитэ үп-харчы өттүнэн көҥүл буоларын ситиһэр сыаллаах тэриллибитэ диэххэ да. Бүгүҥҥү күҥҥэ отто биһи Алмаз кредит сервис клиеммыт, пайщикпыт ахсаана хүрбэ 4600-тэн тахса буолбут олус диэн биһигини үөрдэр. Аха, уонна биһиги оттон хүрбэ түөт Хахабыт сирин хүрбэ түөт улууһугар уонна Дьокуускай куоракка филиалларбыт этэҥҥэ үлэлээн кэллилэр. Аха, то биһи бэйэбит компания быһыытынан хас биирдии киһи тус уурдарыы уурдарыыга болҕомто ууран үлэлиибит. Ол эбэтэр хас биирдии саха ыала дохуотун кээмэйиттэн тутулуга суох дохуот өттүнэн көҥүл буоларыгар көҥүл тахсарыгар ситиһэ сатыыбыт. Наһаа үчүгэй Отто бу ити акция биллэр диити Аха, билигин олус үчүгэй хонуннаах кэлэн ыларыбыт, отона Анна кэпсиэҕэ диэн. Аха, иши түгүлүсү хасырданан. Биһи компаниябыт кооперативпыт Алмаз кредит сервис бу кыһыны көрсө тоһоҕолоон диэн этиэххэ наада. Бырыһыммыт ставкатыгар намтааһын биллэрдэ. Бу 29 чыһылаҕа дылы, бу 29 чыһылатыгар дылы буолар, ол намтааһын. Билэргит курдук биһи кыһыммыт тымныы, уһун, да, онон балай да элбэх ороскуоттаах дьыл кэмэ буолар. Онон биһиги бу Сахабыт сирэ сирин дьоно кыһыны эрэллээхтик этэҥҥэ көрсөллөр, көрүстүннэр диэн, аһартыннар диэн били таҥаспыт саппыт тыһыныты рахаланан эрдэттэн бэлэмнээх буолар гына бу дьоммутугар көмө тирэх курдук били улахан кыһалҕата суох, улахан ыарахана суох бэйэлэригэр били нуччалыы эттэххэ безболезненно диэн эттэххэ эти займнарбытыгар чэпчэтии бэриллэн турар. Онон онон этэн дьоммутун кэтэһэбит. Бу именно бу акция тоҕус күнүгэр диэри барар. Харсыҥҥа ыллылар. Харсыҥҥа ылла бүгүн харсын бу бүтэһик күннэр хаалылар диэн этиэххэ наада. Оттон онно бу обсана Алмаз кредит сервис сойуомнарын туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, хүрбэ тыһынчаттан 5 мөлүйүөҥҥэ тиийэ сойуом ылыахха сөп. Уонна уратыта диэн холобура хас биирдии киһиэхэ табыгастаах условия оҥоһуллар. Уонна биһиги олус түргэнник хас биирдии киһи заявкатын быһаарытын быһааран кэпсээн оннук курдук барар. Түргэнник баарыны ылынабыт уонна хас биирдии киһиэхэҕэ олох туспа чугаһыыбыт. Да, бэйэлэрин сыалларын соруктарынан үптэриттэртэн хасылартан тутулуктаах. Адрескытын, түрүпөҥгүтүн, сайкатын, ханатын. Аха, та биһи Алмаз кредит сервистен Инстаграмҥа барбыт, сайтаахпыт алмазкредитсервис.ру диэн. То оны тугиска ген бары нөмердербит турулла хадьаллар. Аха. Ити тугуй таарыгдамын намтааһыннаах акция диэн билиһиннэр дебит. Кини үчүгүйдүк бу просто баһарын тердиэххэр. Холобур бырыһын намтаата, ола битер, хаччагалан дурдардахха, хайдах болар инне холобур. Биһиэнэ холобура сойомнарга бырыһын намтыыр. Батта ол эбэтэр. Аха. Иес ылбыт дьоҥҥо. Иес ылбыт дьоҥҥо. Холобура биһиги итинник акция оҥоруубут биһиэхэ үтүө үгэс курдук буолла. Бу холобура хаамый тоҕоостоох кэмнэргэ кыһыны көрсө, ити курдук биһи бэйэбит пайщиктарбытыгар анаан оҥоробут. Уонна бу саҥа самозанятай дьоҥҥо бэйэ бу идэлээх, дьарыктаах дьоҥҥо эмиэ анал программа толкуйдаабыт эбит. Ол Аха, эмиэ анал программа толкуйдаатыбыт, үлэҕэ киллэрдибит. Бу займы для самозанятых диэн ааттаах. Аха. Холобура бу бэйэлэрин ис сүрэхтэриттэн дьарыктанар идэлэрин, бэйэлэрин бэйэлэрин сайдар сайдар били предприниматель именно самозанятый предпринимательлэргэ күүс көмө буолаарыбыт эмиэ саҥа программаны үлэҕэ киллэрдибит. Били Хас биирдии киһи түргэнник самозанятай өттүттэн маннык сайдарга арыы эрэ хатардаах буолааччы. Онон Кристалл буолбатах да, ол иһин буоланы кинилэргэ тирэх буолаарыбыт. Кинилэр сайдалларын туһугар. Хайдах көмө буолуоҕай? Бу программа биһиэхэ Алмаз кредит сервиска бу олох хотуртааҕа үлэлии турар этэҥҥэ. Ону хаамый табыгастааҕа диэн бу самозанятай хас биирдии хаха херин олохтооҕо Алмаз кредит сервис нөҥүө кэлэн 500 тыһынчаҕа диэри сойуом ылар кыахтанна. Уонна то самый үчүгэйэ диэн биһиги хас биирдии самозанятай баҕалаах киһиэхэ фонд развития предпринимательства нөҥүө биһи поручительство биэрэр кыахтанныбыт. Аха, өйөөһүн оннук Хэттэ он бырыһыаҥҥа тиийэ ол фонд развития предпринимательства кинилэргэ тирэх көмө буолуон син. Поручитель поручитель курдук. Биһи санаабытыгар ото кырдьыктаҕына хас биирдии киһи хайдарыгар да хөбүлүүр дьыалатын именно хайыннардын, бэйэтин улууһугар туһалаах буолун диэммит биһи бу программаны оҥордубут. 18 сыл диэтигит да? Алмаз Алмаз кредит сервис биһэ тэҥҥэ 18 сылбытын 2004 сыллаахтан үлэлиибит. Детинде көстөр боллаға ди Джон эрэллэ итэҕэлэ ди. Онон же инникитин даҕаны бу курдук таһарылаахтык, дьоҥҥо ити курдук үтүө акциялары оҥороҥҥу түлэлээн хамнаан диэбит. Онута филиалларгыт биһиги улус өрөспүүбүлүкэ улуустарынан эмиэ бааллар. Аха, биһиги ол Хакабит сирин улахан улуустарыгар үксэ барытыгар барбыт. Сунтаар, Чурапчы курдук да филиаллардаахпыт, Покровскай. Онно барыгытын, барыгытын күндү көрөөччүлэр сибири тоһоҕолоон тэбит күүтэбит, офистарбытыгар хас биирдии киһиэхэ биһиги чопчу индивидуальнай билин учуутаха консультация оҥоробут, барыларын быһааран, да үп-харчытынан хүбэлээн биэрэбит. Оннуттан сибирде ханаты тибит бу алтынньы хүрбэ тохсус күнүгэр дайрыда бүгүн харсын биһиги сойомнарга чэпчэтиилээх акциябыт барар. Онно күндү көрөөччүлэр битер. Аха, туханаммыт өссө биир кырки бэлэх бэлэмнээн олоробут. Биһиги Инстаграм хирэйбитигэр Алмаз кредит сервиска директка НВК диэн кодовой тыл хуруйдаххытына хас биирдии көрөөччүгэ биһиги кыра бэлэх бэлэмнээтибит. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин тутатына эһиги Инстаграммытын арыйа баттаан, уонна дьэ бу Алмаз кредит сервис сүрүн сирэйин булаҥҥыт директоргар сурукта суруйуҥ, суруккутугар баар хуоҕу үс букваны кыбытыҥ, НВК диэн суруйаатчы. Дьэ кытаатын кытарчы көрүҥ, Оны то бэртээхэй кыра бириис ылыаххыт диэтилэр. Билигин биһиги Таатта улууһун Уолба нэһилиэгэр барабыт. Дьэ билигин олус дьэрэкээн кэрэ хартыыналары, хаартыскалары көрүөхпүт. Ол курдук Татьяна Неустроева хаартыскаларын көрүөхпүт. Манна биллиилээх композитор Петр Ильич Чайковскай «Времена года» музыката доҕуһуоллуур. Көрөбүт. Өссө төгүлүтүү хасырданан күндү көрөөччүлэрбит хасырдаттан үөрэн-көтөн уһуктуҥ дьэ бу үтүкэннэ хасырда үгүс истээччилэрбит дьэ ким таһырдьа хааман сибиэһэй салгынынан хаалыктаах хаамыынан сэрээккэлээн ким оттон үлэ үөрэх түбүгэр сылдьар буолуохтаах билигин оттон бука барыгытыгар эһиэхэ бүгүҥҥү күн таһаарыылаах ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит күннэтэ биһиги кэлиэгэлэрбит телевидениеннэн, радионнан күндү тыктабылаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин олохтоохторугар анаан үгүс элбэх интэриэһинэй биэриилэри бэлэмнииллэр. Бүгүн Саха телевидениетигэр Саха хатаабата суох диэн кэрчиги итиэннэ күнүс 12 чааска Эйгэ диэн биэриини көтүппэккэ көрөргөтүгэр ыҥырыах этибит. Ол курдук бүгүҥҥү Эйгэ биэриибит ис хоһооно хайдах буолуоҕай? Ол курдук, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах бүгүҥҥү эйгэ биэриигэ игирэлэр туһунан буолуоҕа, игирэлэр майгыннаһар уонна уратылаһар өрүттэрин туһунан кэпсэтии барыаҕа. Игирэ оҕолордоох, кэрэхсэбиллээх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, биэриини Хардаана Александр Лукиннар буоларын курдук бу дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах эйгэ биэриини салайан ыытыахтара. Дьонон игирэ оҕолордоох дьиэ кэргэттэр, онтон бу игирэ оҕолор үтүө, оннуттан майгыннаһар өрүттэрин тула кэпсэтии, ырытыһыы буолуоҕа. Биэриини көтүппэккэ көрөрүҥ, бэйэҕит эмиэ оттон игирэ оҕолордоох буоллаххытына ону кытта тэҥнээн көрөҥҥүт, уонна хайдах дьарыктыахха сөбүн, ханныкка ордук дьоҕурдаах буолалларын төрөппүт иитиитин туһунан эһиги бүгүн эйгэ биэриини көрөрүҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу саха сериалларын Инстаграм сирэйдээх саха сериалын ВК диэн, оны эһиэхэ бүгүн көрдөрүөх этибит. Бу курдук арыйан көрдөрөбүт. Саха сериалын ВК диэҥҥит киирэн хурутуоххутун сөп. Бэлиэр манна 30 тыһыынча сурутааччы мунньуллубут, онно хас биирдии серия кэнниттэн манна ырытыһыы буолар. Хартыскалардаах бэйэтэ туспа эмиэ кыракый сериалы сырдатар хартыскалар киирэллэр уонна хас биирдии киһи дьэ бу сериалы көтүппэккэ көрөр, бу геройдар тустарыгар ыалдьар, кинилэр тустарынан дьэ күүстээх ырытыһыы, мөккүөр бөҕөтө буолар сөп. Ону көрөөччүлэрбит эһиги Инстаграм сирэги киирэҥҥит Саха сериал НВК диэни булаҥҥыт, суруттарыҥ уонна оттон тэҥҥэ эмиэ бу кэпсэтиигэ, ырытыһыыга кыттыһаарыҥ. Бэһэ манна чуй баайтык жол таһа диэн уруйдаабыттар этэ Дети курдугун оттон манна биһиэхэ WhatsApp-пытыгар эмиэ суруйбуттар. Бу баларга билигин бэрт хотурунан биһиги эмиэ тохтуохпут. Билигин хонуннар. Эфирге сонуннар, студияға Татьяна Филиппова, үтүө сарданан. Дьокуускайга аһыыр сирдэри, культура тэрилтэлэрин уонна уопсастыбаннай транспоры санитарнай ирдэбили төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиир рейдэ салҕанар. Административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ бу күннэргэ 14 тэрилтэҕэ сырыттылар. Киин уонна Лена кинотеатрдарга кэһии баара билиннэ. Манна киирэр ааҥҥа дьон температуратын бэрэбиэркэлээбэттэрэ көһүннэ. Онтон QR-коду ааҥҥа буолбакка, кассаҕа уонна залга киириэх эрэ иннинэ ирдииллэр. Бу Ил Дархан ыйааҕын кэһии буолар. Маны таһынан сэрэтэр өйдөтөр үлэ 11 тэрилтэҕэ ыытылынна. Киин куорат уопсастыбаннай транспорыгар санитарнай нуорманы тутуһууну күүскэ хонтуруоллаан саҕалаатылар. Чааһынай уонна муниципальнай автобустары дезинфекциялыыллар, сууйаллар, сотоллор. Суоппардар эбэтэр кондуктордар анал тэрилинэн салон иһин кварстыыллар. Бүтэһик тохтобулга сириэстибэлэринэн сидиэнньэлэри тутуһар сири сотоллор. Ону тэҥэ пассажирдартан мааска ирдииллэр. Бу буоллаҕына озонатор ОЗ-100 диэн ааттанар оборудование профессиональный. Именно дезинфекция диэн анаммыт. Биир буоллаҕына бу оборудованиенан былырыын маайыттан 2020 сылтан маайыттан туттабыт. Хас баскыһыанньа аайы көтүппэккэ бу салон автобустарын уонна зданияларбытын барытын обработкалыыбыт. Бу прибор таһынан буоллаҕына салон автобустарын смена аайы иккитэ туох порученнарын уонна маннык дьон тутуһар сирин барытын обработкалыыллар санитарнай специальнай тугунан растворунан. Сэтинньи ыйга профилактиканан сибээстээн телевидениенан уонна радионан биэрии быстах кэмҥэ арахсыаҕа. Быһа холоон сүүрбэччэ цифровой телеканал уонна FM станция трансляцията тохтуоҕа. Чуолаан Амма улууһугар биэриини сэтинньи тохсус күнүттэн 10 ахсыс күнүгэр диэри сарсыарда 10-тан киэһэ 4-кэ дылы биэс нэһилиэккэ хааччахтыахтара. Салгыы Халыма улуустарыгар, Эдьигээн, Кэбээйи, Таатта, Алта нэһилиэктэригэр, Муома, Ньурба оройуоттарыгар телевидение уонна радио биэриитэ быстан ылыаҕа. Абилимпикс национальнай чемпионатын финалыгар Саха сирин аатыттан аҕыс киһи кыттаары билигин бэлэмнэнэр. Кинилэр бары республикатааҕы түһүмэххэ кыайан хотон, аны дойду таһымыгар киирсиэхтээхтэр. Барыта аҕыс көрүҥҥэ сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр прикладной косметика, рестораҥҥа дьону аһатыы, тииһи оҥоруу, предпринимательство уонна да атын хайысхаларга күрэхтэһиэхтэрэ. Абилимпикс чемпионат сүүмэрдээһинэ сэтинньи 16 16 күннэригэр Москваҕа ВДНХ улахан павильонугар буолар. Онно ирдэбил регионнааҕы түһүмэхтэн быдан кытаанах. Бастатан туран кыттааччылар англия тылын билэр, холкутук кэпсэтэр буолуохтаахтар. Ону таһынан сорудах элбэх уонна ону болдьоммут кэмҥэ оҥоро охсуохтаахтар. Атын диэн буоллаҕына чаһыытынан атын, ирдэбилинэн атын, он үлэлиир миэстэлэринэн атын холобур. Кинилэр манна үөрэнэр, үлэли үөрэнэр, эрчиллэр буоллахтарына, аннара холобур кинилэр Москва баран ВДНХ улахан павильоҥҥа уже билбэт сирдэригэр үлэлииллэр. Ол иһин кинилэр оҕолор то кыттааччылар то уопсайынан кинилэр морально уонна психологическай диэн туох баар расстрой. Ол иһин онно биһи бэлэмнэниэхтээхпит билигин бу өрөбүллэр күннэригэр. Быйыл кыайбыт оҕолор 2023 сылга сборная Россияга уже бараллар. Сарсырдааҥы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Үчүгэй түстүүр үтүө күнү мүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит, куруутун даҕаны эһиги дьиэҕит сылаас уонна элбэх минньигэс астаах буоларгар баҕарабыт уонна дьэ билигин Дьол тааһа сериалбыт туһунан дьон-сэргэ санаатын, туох диэн суруйбуттарын билиин дьэ оттоон аҕабыт. Роман Юргены түөкүнүнэн Дьол тааһа сериалга Эрхан уол үчүгэй да оҕо, Кыдааналыын үчүгэй да паара буолуо эбиттэр, мичилиһэн, Өссө халгыытын усталлара буоллар наһаа да үөрүөх кэтэһиэ этибит бу оҕолорбут инники дьылҕаларын хайдах буолбутун диэн. Салгыы барабыт бу манарыйахха. Дорооболоруҥ Дьол тааһа диэн олус үчүгэй ис хоһоонноох сериал эбит. Аха, уонна Саха каналыгар уус-уран тылы сайыннарар бу курдук сериаллар өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт дииллэр. Сөп, дети курдук илдьиттэргитин суруйуҥ. Биллэн турургус элбэх бар. Билигин биһиги Билигин биһиги үүнэр көлүөнэ театра аныгы драматург Дана Сидерос айымньытынан сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар диэн саҥа испиктээҕи сүрэхтиир. Туруорууга режиссер Розалия Тартакынова үлэлэстэ, оскуолаҕа үөрэнэ кэлбит ини-биилэр үөрэнээччилэри кытта сыһыаннарын, көрсөр кыһалҕаларын, обществоны кытта өйдөһүүлэрин туһунан Премьераны алтынньы сүрбэ сэттис, сүрбэ ахсыс күннэригэр театрга көрүөхпүт. Сиһилии Нюргиана Егорова кэпсиир. Спектакль киирии аантан элитнэй оскуолаҕа ини-бии бырааттыылар кэлэллэриттэн саҕаланар. Театрга өрөмүөн үлэтэ ыытылла турар буолан, көстүү холга барар, 25 киһи олороргор сөптөөх олбохтору бэлэмнээбиттэр. Спектакль социальнай хабааннаах. Уолаттар атын эйгэлээхтэр, ону үөрэнээччилэр тута ылымматтар, өйдөөбөттөр. Миша быраата Костя саҥарбат буолан, илиилэринэн даҕайсан, таарыйсан кэпсэтэр ураты тыллаахтар. Онон саҥа обществоҕа киирэр төһө да ыараханын иһин, уолаттар бэйэлэрин миэстэлэрин була сатыыллар. Өйдөнөр кыргыттары кытта илии тутуспаппыт диэн. Привет, мен Лиза диэммин. Даны Сидоров пьесатынан артыыстар ааҕыыны өссө 2020 сыллаахха саҕалаабыттара. Ол эрэн хоруона хамсыгынан туруоруу дьэ бу быйыл саҥа тахсан эрэр. Уопсайа, манна бу оччугуй сыанаҕа театр 11 артыыһа оонньуур. Оруолум арый туох оҕус, били кырдык уустуктаах диэби курдук били детдомтан кэлбит оҕобун, бырааттаахпын, онтуйбун били көрө биэбийдии сылдьыахпын наада, онтукайым били хаҥарба деген диэби курдук. Арый туох оҕус, били бары барытыттан диэби курдук кыра-кыралаан баар диэби курдук. Детектив да диэтэххэ кыдьык детектив да диэби курдук баар буолан ылар игинниир. Комедиялаах даҕаны, драмалаах даҕаны диэби курдук. Спектакль Розалия Тартакынова туруорда. Үүнэр көлүөнэ театрыгар 2018 сылтан үлэлиир, онтон ыла икки остуоруйаны таһаарда уонна бу сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар диэн спектакли улаатан эрэр оҕолорго эксперимент быһыытынан туруорда. Бу айымньыны мин таларбар буоллаҕына куруук бу подростковай современный темаҕа айымньы тиийбэт, көрдөтөххө тиийбэт курдук буолааччы. Ону бу эмискэ баҕайы буоллаҕына Дана Сидорис диэн бу билиҥҥи современный драматург Мария Кустовская Москва олорор. Эдэр драматург кыыс бу «Всем, кого касается» диэн айымньытын ылан ааҕан бараммын, интриэһиргээн бу туруорарга санаммытым. Биирдии оҕото бэйэтэ толкуйдуур. Бу именно хайдах ситуацияҕа сылдьыбытын бэйэтэ көрөн, манна биһи именно бу спектакльнан манна этэбит индир кыахпыт суох. Хас биирдии зритель, хас биирдии киһи бэйэтэ толкуйдаан бэйэтэ вывод оҥостор. Билетин элитный оскуола буолан бары баай оҕоло баай дьоннор оҕолоро бу диэбит бары бэйэби бэйэбит бэт былдьаһар дьоннор. Режиссер оҕолор спектакли көрөн баран бэйэлэрин миэстэлэрин олоххо булалларыгар көмөлөөх буолуо диэн санаалаах. Даана Сидора айымньытынан сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар оонньуу өссө сэтинньи ыйга эмиэ көстүөҕэ. Ульяна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Үүнэр көлүөнэ театрыгар бүгүн уонна сарсын бу оҕолорго аналлаах оҕолор бу күннээҕи проблемаларын быһаарар, толкуйдатар аналлаах испиктээххэ эһиги сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр компания Тэтим Саха радиота сыллаты тэрин ыытар Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл бастакы бөлөҕө бэлиэр финалистара ааттаммыттара Сея уола Күндэл Егор Слепцов уонна Радивер бу кинилэргэ кимнээх икки нэдиэлэ куоластааһын кэнниттэн биллиэхтэрэй, билигин иккис бөлөҕө саната ханнык ырыалар киирбиттэрин көрдөрө сюжеты бэлэмнээтибит, онон көрүөҕүн. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Иккис бөлөххө киирдилэр. Сулуһум эн эбит Сардана Поскачина уонна Леонид Готовцев. Этиийда Клара Омукчанова. Кырдьары билимэ Айтамыл. Олоҕум кэрэ Санита Ай. Махтанабын Михаил Кычкин. Тоҕо дьолом саттыҥ Сардана Трофимова. Туярыма Егор Ощепков. Олохпут ырыата Юана. Куоластааһын Тэтим Инстаграм аккаунугар ыытыллар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Дети курдук, иккис бөлөххө киирбит ырыаһыттар ырыаларын, ааттарын-суолларын көрдүгүт, иһиттигит, онон сөбүлүү истибит, сөбүлүү көрбүт буолларгыт Тэтим радио диэн Инстаграм сирэйгэ киирэҥҥит санааҕытын биллэриҥ, сүрэхтэ баттааҥ диэн ыҥырыах этибит. Билигин биһиги хамсаабат баайга-дуолга түһэн налог туһунан кэпсэтиэхпит. Судьябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Налог федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салаатын судаарыстыбаннай өҥөлөргө отдел сүрүн инспектора Валентина Владимировна Яковлева. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө сырда. Дьэ бу хамсаабат баайга-дуолга түһээн ди налог туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бу тэрилтэҕитигэр уларыйыылар бааллар эбит. Онтон бу икки биллэриилээхпин. Бастатан туран бу эппиппитин курдук бу ыйтан эбэтэр бу нэдиэлэттэн алтынньы 25 күнүттэн биһиэхэ реорганизация диэни аастыбыт. Ол эбэтэр инспекцияларбыт, тимир районный инспекцияларбыт бары холбоһон управление налоговой службы по Республике Саха-Якутия диэммит бары биир тэрилтэ буолан хаалбыт. Оттон уларыйыы бэйэбит испитигэр барда. Ол гынан баран бу 34 улууспутугар, ону таһынан Айхал бөһүөлэгэр уонна Удачна куоратыгар ити үлэлии турбут миэстэлэрбэ хааллылар, ааттара эрэ уларыйда. Онуттан бу тэрилтэлэргэ, предпринимателларга иһитиннэрэрбитинэн уларыйыы оттон бу платежное поручение диэн төлөбүр ыыталларыгар кыра уларыйыы баар. Ол эбэтэр получатель платежа диэн строкаҕа урут УФК кэнниттэн инспекция аата оһоруллар эбит буоллаҕына, билигин управление налог ФНС по Республике Саха-Якутия диэн уларыйан биэриэхтээх. Ону таһынан управлениебыт инынына уларыйар 14 35 15 33 96 диэн. Бу икки уларыйыыны платежное поручениеҕа киллэрдэхтэринэ, оттон төлөбүрдэрэ ааһыаҕа, атын туох да уларыйыы суох. Оннуттан отчуот түһэрээччилэргэ, декларация түһэрээччилэргэ урут код инспекции диэн бээлэрэ учуокка турар инспекциялар уһуруйар буоллахтарына, билигин барытыгар 14.00 диэн управление кодун хуруйан ыытыахтаахтар. Оту холура ки уларыйыны билбэккэ истибэккэ хаалбыт олохтоохтор ди инник уруккунан ыытан бистахтарына хайдах буолаллар? Онтон биллэн турар бу туох программа булла дии барда үлэлиир, электронно барда кэлэр, онон сыыһа бу кодун сыыһа ыйпыт буоллахтарына туохтара отчуоттара кыайан кэлэн түһүө хуоҕа, онон сообщение электронный тиийэр бу сыыһалааххыт диэн. Ону көннөрөн иккистээн ытахтан наада буолар. Оннуттан иккис биллэриим диэн, бу оттон президент укаһа тахбытын бары билэбит. Ол курдук сэтинньи бастакы күнүттэн үс күнүгэр дылы нэһилиэнньэни кытта үлэлээбэппит, операционный заллар хабыллаллар. Ону иһитиннэрэбит. Оннуттан баҕардар алҕас буураах тахалигинэ уһуруттаран кэспит дьоннор бааллара буолуо. Онлайн хуруттарбыт дьоннор олор оттон бириэмэлэрин көһөрөн, күннэрин көһөрөн, хаттаан хуруттарахтарын наада. Онтон бу билиҥҥи туругунан бу биһи онлайн эрэ запиһын үлэлии олорбуппут. Билигин ити хэрэтэбит. Ото төлөбүр болдьоҕо хайдах буолуоҕай? Чопчу. Өссө төгүл болҕойон туһаайан эттэххэ. Онтон бу билигин имущественнай налогтар диэн хас биирдиилээн дьон сирдээх, квартиралаах, бу гаражтаах, транспордаах дьоннор сыл аайы налог төлүүбүт. Онтон бу болдьоҕо тиийэн кэллэ, ахсынньы бастакы күнүгэр дылы төлүөхтээхпит. Онуттан бу налог ааҕыллыбыт, хайдах ааҕыллыбыт, туохха ааҕыллыбыт суруктара барыта уже барталаабыттара. Онуттан личный кабинеттаах дьоҥҥо бу суруктар кабинекка кэлэн түспүттэрэ. Онуттан манна кыратык баһарылаахпын, тоҕо диэтэргин бу элбэх оҕус киһи бары дьэ бу налогтара порталга, госпортал, госуслуг кэлэн түһэрин кэтээн олороллор, төлөөрүлэр. Онуттан бу сыыһа диибин, тоҕо диэтэргин бу порталга информация дьэ бу иһики болдьоххутун хойутаттан иэскэ киирбит буоллахытына эрэ тиийэр. Ол эбэтэр ахсынньы иккис күнүттэн хаҕалаан бу информация порталга түһэр. Онутон госпорталга иһиги холобур налогка иэстээххит диэн көрбүт буоллаххытына өйдүөхтээххит бу иһиэхэ уже пеня ааҕылла турар диэн. Өлүһүм булати ыҥырабыт болдьох иннинэ бу билигин бу күннэргэ төлөөн диэммит личный кабинекка бу иһиги портал госуслуг парольгутунан туһанаҥҥыт бэйэҕит киирэҥҥит самостоятельно кабинет аһанаҥҥыт онно киирэн көрүн налогка туохха ааҕыллыбытын, хайдах ааҕыллыбытын, хас сумма ааҕыллыбытын уоннаттан онлайн билигин барыта кредитнай карта нөҥүө зарплатнай карта нөҥүө онлайн төлөөн кэбиһин диэммит ыҥырабыт. Ити кимнээхин көрүллэри уонна туох ханнык категориянна? Ото сыл аайы чэпчэтии көрүллэр бу налог ааҕыллыытыгар. Онуттан федеральнай налогунан көрүллүбүт категорияҕа барыта руккаттан ааҕыллыбытын курдук ааҕыллар. Тиханатан этэр буллахпына пенсионердарга биир көрүҥ баайга-дуолга чэпчэтии бэриллэр диэн, босхолонооһун диэн. Эбэтэр биир квартираҕа, биир дьиэҕэ, биир гаражка босхолонуу диэн балар. Онтон холобур пенсионер икки дьиэлээх буоллаҕына да, икки квартиралаах буоллаҕына иккис квартиратыгар налог ааҕыллар, онткойун төлүүр. Оннуттан сиргэ босхолонуу диэн бар, чэпчэтии диэн бар. Сиргэ сиргэ алта суота сиргэ холобур пенсионер 10 сотка иһирдээх буоллаҕына алтатыгар көҕүрэтэн бу түөрт эрэ соткатыгар налог ааҕыллар. Оннуттан элбэх ыйытыы киирэр пенсионер транспортка льготалаах дуо диэн. Оннуттан хомойуох иһин сокуонунан транспортка пенсионердарга чэпчэтии көрүллүбэт. Транспордаах бохто төлүүллэр. Оннуттан бу аҕыйах сыллааҕыта элбэх оҕолоохторго диэн чэпчэтии киирбитэ. Элбэх оҕолоохторго холобур дьиэҕэ-уотка биир оҕоҕо квартираҕа 5 квадратный метрэ, онтон чааһынай дьиэҕэ 7 квадратный метрэ чэпчэтии диэн көрүллэр. Онон төһөнөн элбэх оҕолоохтор даҕаны налогтарын суумата кыра буолар. Уоннаттан бу категорияҕа эмиэ сир налогар чэпчэтии эмэ 6 сотайга бэриллибитэ. Уоннаттан бу олох хаҥа быйыл дьэ ааҕылынна. Биһи быйыл бу ааспыт 2020 сыллаах налогпутун төлүүбүт. Онно бу хаҥа чэпчэтии көрүлүннэ элбэх оҕолоохторго транспорга диэн. Ол эбэтэр икки төрөппүттэн биирдэстэригэр биир транспорга босхолонуу буолла. Налог Биир транспортар налог ааллыбат. Аха, ону таһынан оттон эмиэ баһаҥа уларыйыы транспорга гааһынан сүүрэ сылдьар транспордаах дьоҥҥо диэн ити холон бензинтэн көһөннөр газ туруораннар газка сүүрэ сылдьар дьоҥҥо заявление түһэрдэхтэринэ 5% налогтарыгар чэпчэтии көрүллэр. Аны быйыл ааҕылынна, оннуттан ити ыҥырабыт быйыл элбэх дьоҥҥо чэпчэтиилээх налог буолбут буолуохтаах. Аны та сумаатын хойутаппакка төлөөн диэн. Уонна ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри иэстэрин төлүөх суохтарын наада. Махтанабыт Валентина Владимировна бүгүн кэлэн саас саһарын сааҕалаан хандар үчүгэй баатык тиийимтиэ гына кэпсээн быһааран биэрбиккэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу уларыйыылар тустарынан тускутугар туһаныҥ бу төлөбүрдэргитин ыытыах иннинэ этиллибит иныныаны буоллун ди аатын суолун үчүгэйдик көрүҥ уонна быһатинньи күнүгэр дылы иэскитин төлүү хатаак. Иэскититтэн төлөрүҥ диэн. Таатта баайаҕытыгар олорор Дедюкин Дмитрий Ефремович бүгүн алтынньы сүрбэ ахсыс күнүгэр 93 сааһын туолар. Кини сүрбэһи сүүйэ чулуу булчута диэн сүдү ааттаах суоллаах ыҥырыыга сылдьар бөрүлөрү сонордоһор булчут, дьоно кэпсииллэринэн биир күн сыалай үс бөрөнү бултаан кэлбиттээх эбит. Дмитрий Ефремович республика күүстээх сүүрүктэрин ахсааныгар киирсэр Баһылай Манчаары Сэбиэскэй Союз геройа Федор Охлопков аатынан республикатааҕы күрэхтэргэ кыттан икки кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс, биир боруонса мэтээллэринэн дипломнарынан бэлиэтэммитэ. Сыл ахсын спорду пропагандалыыр билигин кини туһунан биһиги кэлэр сюжекка көрөбүт. Сарсыарда халлаан илин бастан суһуктуйан, сырдаан, тыа быыһынан аттаах киһи айыннатан иһэрэ көстөр. Бу Таатта улууһун ытык киһитэ Баайаҕа нэһилиэгин саарына, удьуор булчут, 93 саастаах Миитэрэй Дьэкириэмэбис Дедюкин ииппит чакааннарын туһахтарын көрө ыырыгар тахсан иһэр. Кини сылаас дьиэтигэр сыта-тура олорон итии чэйи иһэ-иһэ хам-бааччы олорор сааһыгар тиийдэр даҕаны хара тыата ыҥыра угуйа турдаҕа. Эһэтэ Тээкэ, аҕата Дьэкириэм, абаҕата Номуука удьуортан удьуордарыгар бэриллэр идэлэрин салҕаан бултуу тахсыбыта. 93 саастаах ытык кырдьаҕас ыҥыырдаах атынан хастыы да көһүнэн эргийэн билигин да күндү түүлээххэ чааркаан иитэр кыһыл саһыл кыбыныылаах, күннээх саһыл тутуурдаах хара тыаттан эргийэр. Быйыл биирдэ тыаҕа таххаммын эмиэ чаахан тоһуйан киирдим. Киискэ. Ол гынан быйыл бу дьылы куһаҕан буолан билигин киисигим баара биллибэт. Былырыын күөс кииһэ өлөрбүтүм. Эн иннигэр айылҕа бэйэтэ киил мастыы эллээбит, тымныыттан толлубат, куйаастан чаҕыйбат кырдьары кыйдаабыт Миитэрэй сэргэхтик дэгэйэн хааман бардаҕына, Мандар Барыыс олох хамсааһын, хамсааһын олох диэн этиитин илэ көрөҕүн. Наар үүтүнэн, этинэн, бэйэм натуральнай аһынан сылдьабын. Доруобуйам билигин даҕаны үчүгэй. 93 хаас син элбэх. Хаас. 28 сааһын томточчу туолан баран 1956 сылтан саҕалаан сүүрүүнэн дьарыктаммыта. Ким да сүбэтэ суох, сүрэҕэ туга тэринэн дьарыктанан 1956 сыллаахха 5 уонна 10 километр дистанцияларга бастаабыта, оройуон рекордун олохтообута. Оройуон сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбит, онтон ыла Дмитрий Дедюкин аата элбэхтик иһиллэр буолбута. Спортивнай ситиһии күнүнэн кэлбэтэҕэ, үлэ быыһыгар фермалар икки ардыларыгар сылдьарыгар сүүрэрэ. Уһун тыыннаах быһый сүүрүк Дмитрий Дедюкин 25 сыл устата 31 төгүл бастакы миэстэни, 4 төгүл үһүс миэстэни ылаттаабыта. Ыччаттарга сүбэлиэм этэ, спордунан дьарыктанан Мин арыгыны табаҕы утарабын, ийэбэр табаҕы тардыбатаҕым, онон арыгыга табахха төрүт умньаныгар эрдэттэн. Бииргэ төрөөбүт балта Анна Ефремовна бүгүҥҥү күнүнэн убайын эҕэрдэлээтэ. Дьоммут сэттэ оҕону иитэн улаатыннарбыттара. Онтон мин хаамай кыралара кыыс этим. Инньэ гынан оттон маанытык иитиллибитим. Убайым биһигини ат сыарҕатыгар тиэйэн баран кэннибититтэн наар сүүрэ иһэр буолара. Куруутун салгыҥҥа сылдьар, сайынын сайын саҕаланнар эрэ толооҥҥо Кииһилэлии, чочунаахтыы диэн барар, онтон сир астыыр дьэдьэн буоллун, хаптаҕас буоллун кини маннайгы сылдьар. Убайым Миитэрэй төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ буолуохтун. 93 сааһы сааскынан. Өссө да уһуннук олор. Таатта Баайаҕатыттан Маргарита Егорова, Моника Попова, Джулус Иванов, Саха телевидениета. Ытык кырдьаҕас Дмитрий Ефремовичка биһиги 93 сааһын туолбут өрөгөйдөөх төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна өссө даҕаны чөл, чэгиэн туругу баҕарабыт этэҥҥэ буол. Билигин биһиги Таатта улууһуттан Чурапчы, ыаллыы сытар Чурапчы улууһугар тиийиэхпит. Ол курдук, Чурапчы улууһун кэлин ардара бэйэлэрин тупсаҕай көстүүлэрин көрүнэллэригэр саҥа салон арыллыбыт. Дьэ бу туһунан билигин биһиги кэлэгэлэрбит бэлэмнээбит материалларыгар көрөбүт билсэбит. Кыра эрдэҕиттэн кэрэҕэ сырдыкка дьулуһар Анастасия Сергеева бэйэ дьыалатын быйыл арыммыта. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгин киин хаба ортотугар сабыс-саҥа салон үлэлэттэ. Бастаан икки эрэ буолан үлэлэрин саҕалаабыттара, онтон билигин кэҥээн номнуо тоҕус эдэркээн кэрэ аҥар тупсаҕай көстүүнү оҥорор. Анастасия эдэр үлэтэ суох кыргыттарга миэстэ таһааран өссө да кэҥиир былааннаах. Этого дня мы уже расширились. У нас сейчас есть два мастера по маникюру. Ну, у нас широкопрофильный салон. Мы тут делаем и ногти, педикюр, брови, макияж. Есть три мастера по ресницам и два мастера по макияжу, по бровям. То есть у нас все услуги есть. В салоне мы предоставляем не только услуги, но и проводим обучение с дальнейшим трудоустройством. Так мы у нас сейчас в салоне работает очень много молодых девушек, которые долгое время сидели дома, не знали, чем заняться, и нашли себя именно вот в индустрии красоты. Салон биир сиргэ турбат. Ол курдук саҥаттан саҥа хайысханан үлэлииллэрин сөбүлүүллэр. Бэйэм карьерабын 2011 сыллаахтан саҕалаабытым. Оччолорго булаана аан бастаан парикмахерга үөрэммитим. Оҕобунан полухода олороммун. Кэлиҥҥи кэмҥэ үксүн үөрэтиинэн дьарыктанабын. Саҥа мастердары таһаарабын. Кыламан уонна перманентный макияж в основном. Уонна билигин бэйэм биир сыллааҕыта косметология өттүгэр баран саҕалаабытым. Чурапчы кэрэ аҥардара маннык курдук сырдык, бары өттүнэн кырасыабай буоларга анаммыт салон үлэтин сөҕө махтайа сылдьаллар. Мин бу бьюти салоҥҥа кэлэн хааспын оҥоттордум. Маастардар бары наһаа үчүгэйдэр, ыраас баҕайы, сырдык баайы студия эбит. Манна туох баар барыта киһи биирдэ кэлэн баран барытын оҥотторон барыкка сөп эбит киэргэнэн, холобур праздникка иҥ кэллэххинэ. Бу курдук улуус эдэр ыччата иннин диэки дьулуспут сыалыгар туруулаһан үлэлиирэ, кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолуоҕа. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү биһиги көрөөччүлэрбит, өссө төгүл эһигини чэппиэрдээҕи саҥа күн биэрии көрөөччүлэрин саҥа сарсыарданан эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Сарсыардаттан сэргэхтик уһуктабыт, бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги былааннаабыт, сылгыт соруккут бүгүн олоххо киирэригэр баҕарабыт. Этэҥҥэ чөл туруктаах буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, билигин биһиги. Бүгүн оттон биһиги этэ биллэри турабыт, бүгүн Россияҕа эбээлэр, эһээлэр күннэр, онон дьэ бүгүн сарсыарда кыаллар табыллар буоллаҕына, эбээҕит эһээҕит аттыгытыгар суох буоллаҕына, кинилэргэ сылаас истиҥ тылларынан суруккутун сарсыардаттан тиһэн ыытыҥ диибит, онон эбээ, эһээ диэн биһиги олохпутугар биир саамай күндү дьоннорбут буоллахтара. Оннук эбээ, эһээ тапталын билбит оҕо оттон олус маннык аһыныгас, амарах сүрэхтээх уонна барытыгар хайдара болҕомтону уурар үтүө киһи буолуолаатар, онон дьэ эбээлээх, эһээлээх оҕолор дьон дьоллоох дьон буолаҕыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн күнүскү температураны истиҥ. Киин улуустарга 2 градус сылаас туруоҕа. Илин эҥэргэ бүгүн күнүһүн 2 градус тымныы, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн күнүһүн 3 градус тымныы туруо, Өлүөн алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 2, Арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 5, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн 22, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 21 градус тымныы туруоҕа. Оттон хотугуларга улуустарга бүгүн күнүһүн 11 сүрбэ градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы эбит буоллаҕына, күнүһүн бүгүн температура 2 градус тымныы туруоҕа. Салгын баттаҕына бүгүн сарсыарда 746 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт күн устата арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 метрэ түргэннээхтик үрүөҕэ диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан иһиттэрэллэр. Сарсыардаттан сэргэхтик турабыт, уһуктабыт, билигин биһиги сарсыардааҥы хонуннарга тохтуубут. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Оскуола үөрэнээччилэригэр 10 000 солкуобайдаах биир кэмнээх төлөбүргэ сайаапканы биэрэргэ аҕыйах күн хаалла. Бу туһунан Биэнсийэ пуондатын Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Үгүс төрөппүт бу төлөбүрү атырдьах ыйыгар туппута, оттон ыла илик төрөппүт бу ый 31 күнүгэр диэри судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор порталга итиэннэ Биэнсийэ пуондатын бары клиеннааҕы салаатыгар сайаапкатын биэриэн сөп. Биир кэмнээх өйөбүлү бүтэһик чахчынан 115 965 төрөппүт ылла. Барыта 176 214 үөрэнээччигэ ананна. Национальный проект чэрчитинэн Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэр норуот айымньытын киинин туталлар. Бу киин аныгы олох бары ирдэбилигэр эппиэттиир условиялаах. Билигин эбийиэк каркааһа толору турда, улахан тымныы түһүөн иннинэ тутуу биригээдэтэ көҥдөйүн бүтэриэҕэ. Саҥа тутуу 2022 сылга түмүктэнэн, нэһилиэк дьоно түмсэр үтүө түһүлгэлэрэ буолуоҕа. Быйылгыттан саҕалаан бу национальный проекка кыттаммыт биһиэхэ саҥа клуб тутуллан эрэр. Онон онтон биһиги дьахайын үөрэбит, бу кырачаан баа клубка олорбуппут билигин онтон бу көрөммүт үөрэбит. 750 квадратный метрэлээх улахан клуб тутулла турар. Компьютерный хос баар буолуохтаах аныгылыы. Ону таһынан библиотека киирэр, музей киирэр. Онон онтон 205 миэстэлээх улахан заллаах. Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тыа сирин сайыннарыыга туһуламмыт программанан икки этээстээх дьиэ олбуорун тупсардылар. Манна тиэргэни тупсарыы тосхолунан 4,5 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Тыырыллыбыт үбүнэн дьиэ территорията көрүөлэннэ, кырачааннарга оҕо былаһаакката, сынньанар беседка баар буолла. Искусственный газон, тротуарный плита уурулунна. Саҥа оборудованиены таҥыы үлэтин олохтоохтор уонна дьаһалта үлэһиттэрэ субуотунньук тэрийэн оҥордулар. Дьиэ тула көҕөрдүү үлэтэ ыытыллыбыта. Аны бүтэһик түһүмэххэ уот тардыллыыта хаалла. Онон сотору кэминэн киэһэтин сырдыахтаах. Нэһилиэк биир көстүүлээх сиригэр чугастааҕы оҕолор номнуо мустан оонньуур сирдэрэ буолла. Инник курдук инникитин эмиэ программаларга кытта сылдьыбыт, холобурун эһиил бу биһиги центрбытыгар, нэһилиэкпит центрыгар баар Мавра күөлүн благоустройствотыгар 10 миллионнаах үлэни уже ыллыбыт. Программа киирсэммит ыллыбыт, онон эһиил ити үлэбит саҕаланыаҕа, 2 сылынан бүтүөхтээх. Осунан бу управление архитектуры тэриллибитэ үрдээх үчүгэй, нэһилиэктэргэ бу маннык көмө оҥоһуллара үрдээх үчүгэй. Тоҕо нэһилиэк естественно бэйэтин үбэ биллэр, маннык сыаналаах улахан туохтары кыайан тутар кыаҕа, онон бу программа кыттан элбэх нэһилиэк туһанар республика. Тыгын Дархан уус-уран киинэ Великобританияҕа Лондон куоракка Россия киинэтин фестивалыгар көстүөҕэ. Тэрээһин сарсын саҕаланар. Барыта 23 толору метрдаах уонна 19 кылгас киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр биһиги сахабыт киинэтэ эмиэ көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Эрдэ Тыгын Дархан киинэ Новгород куоракка Вечи фестивальга үс номинацияҕа бастыҥ буолбута. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Ити курдук Москва киин дойдубут тэбэр сүрэҕэр Тыгын Дархан киинэни көрдөрөллөр, онон бу интен кынаттананнар бу хэтинньи ыйыгар Россия бука бары кинотеатрдарыгар бу уус-уран Тыгын Дархан киинэни көрдөрүөхтэрэ, онон биир дойдулаахтарбытыгар бу киинэни бэлэмнээн, билигин билиһиннэрэ сылдьар дьоммутугар эргэбитигэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Уонна кинилэринэн биһиги биллэн турар киэн туттабыт. Онтон хас киэһэ ахсын бары дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон биһиги Дьол тааһа сериалы көрөбүт, кинилэр олохторун оттон кэтээн, манаан, кинилэргэ тэҥҥэ ыалдьабыт. Онуоха сериалбыт хасын түмүктэнэр. Биһиэхэ бүгүн түмүктэнэр, биһиэхэ көрөөччүлэрбит бу киинэ туһунан санааларын суруйаллар, онуоха биир көрөөччүбүт олус үчүгэй, туох диэн этэр. Мин аҕам Николаев Дикт Васильевич Мирнэйгэ барбыта диир, комсомольскай путевката бар, кини Майаттан сылдьар диир, бу сериал курдук мин аҕам 1958 сыл кулун тутар 22 күнүгэр комсомольскай путевканан алмаз промышленноһыгар барбыта диэн этэллэр. Сөп, онон дьэ дьиҥ олоххоттон бу эмиэ бар көстүү, бу курдук мин аҕам эмиэ сылдьыбыта диэн этэр сөп. Онон дьэ бу курдук комсомольскай путевканы дьэ хостоон булохсон, хаартыскаҕа түһэр ити курдук ыыталлар. Дьол тааһа киинэ бэйэм эдэр сааспын санатар, мин эмиэ промышленноска эдэрбиттэн кэлэн үлэлиибин, алмаас хостуубун, улахан массыынаҕа суоппардыыбын, 30 сыл буолла диэбит. Дьонон чахчы даҕаны үгүс элбэх дьон бэйэтин олоҕун бу сериалынан көрбүт буолуохтаах. Уонна киинэ бары артыыстара оруолларын наһаа үчүгэйдик толороллор, ол иһин киһи күүскэ таттаран көрөр диир. Ис хоһооно да үчүгэй, олоххо итинник да түгэннэр баар бөҕө буоллахтара диир. Сөп, онон дьэ артыыстарга уруй-айхал, маладьыас тылларын ыыталлар, билигин биһиги сарсыардааҥы хэрээккэҕэ тохтуубут. Үтүө садынан сахам дьоно билиҥҥи хамсаныыларбыт сискэ, атахха сүрдээх туһалаах буолаллар. Ол иһин бу хамсаныылары миигин кытта тэҥҥэ оҥороргутугар ыҥырабын. Билиҥҥи хамсаныыбыт бу хаҥас атахпыт иннигэр буолар, уҥа атахпыт уҥа атахпытын биир өттүгэр быраҕабыт. Уонна бу тобукпутун төһө кыалларынан бэйэбит диэки тардабыт. Ону тардан биэрэбит. Оччоҕуна бу кэннээҥи бу бу тардысталлар. Тентакларынан күүскэ тардаҕыт. Бу тааспытыгар эмиэ үрдээх туһалаах движениелар буолаллар. Бу атахпыт уларытан бааны биир түүтүн тардабыт. Аны улартыбыт, биир атахпытын тардабыт. Энник түөттэ биэстэ уларта сылдьан таттаххытына сөп буолуоҕа. Онтон аныгыскы хамсаныыбыт туох буолар? Бу атахпытын туора уурдубут. Уонна бу биир атахпытын маннык бэйэбитигэр тардабыт. Оннук онтон тутабыт, мантык, маннык тутабыт. Уонна бу хаҥас атахпытыгар төбөбүтүнэн бу тобукпутугар тиийэ сатыыбыт. Бу хамсаныы. Оччоҕуна бу хамсаныыга үчүгэй баайтык бу сиспит бут сыҥа уунан биэрэр үчүгэйдик. Бу оннук улартыбыт, аны хаҥас атахпытын бу бэйэбитигэр тардыбыт. Онно эмиэ тардыстан биэрэбит. Төһө кыалларынан тобукпутугар тиийэ сатыыбыт. Итинник эмиэ түөттэ-биэстэ атахпытын уларыта сылдьан оннук тардыстан биэрэбит. Тэ билигин үһүс хамсаныыбыт маннык буолар. Испитигэр сытабыт, ыттыбыт, онно бу илиибитинэн маннык анньанан биэрэбит. Оннук төһө кыалларынан маннык кэдэрийэн, үөһээ көрөн, о төһө кыалларынан үөһээ көрө сатыахха наада. Оннук туора бара туора барабыт онтон. Онтон биир өттө туора бардыбыт. Бу сиспит сүөбэ манныкка хайыр, уунар. Бу офиска олорон ин үлэлиир дьоннорго ин ынырык туһалаах хамсаныы буолуон сөп. Хасырдааҥҥы дьарыкпыт манан түмүктэнэр. Уонна бу судургу хамсаныыларынан эһиги бэйэҕит доруобуйаҕытын чөл чөллүк тута сылдьыаххытын сөп. Көрсүөххэ диэри. Сылдын бороҕон диэ, бороҕон бээлэрэ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги хэрээккэни көрдүбүт, биллэн турар күн ахсын саҥа күн биэриигэ маннык биэриибит саҥатыгар, хас чаас саҥатыгар инник хэрээккэлэр баалар, онон эрдэтинэ эһиги чараас таҥаскытын кэтэн олороҥҥут, бу курдук хэрээккэлэри оҥорсор буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Өрүүтүн бэлэм буолаарыҥ. Онтон биһиэхэ көрөөччүлэрбит Уус Алдан улууһун Бороҕон сэргэх эбээлэрэ хаалыктаах хаамыынан дьарыктаналлар эбит уонна хаартыскаларын ыыттылар көрөбүт, сэргиибит уонна кинилэри оттон үтүктэбит. То саха иһиригэр сенен маннык эбээлэр, ийэлэр, эдэр даҕаны дьон хаалыктаах хаамынан сөбүлээн дьарыктанан бу хаамнарын эргиирдэрэ түргэтииригэр, уопсайынан уонна хаалыктаах хаамынан дьарыктаммыт киһи доруобуйата олох тосту уларыйар, тупсар, чэбдигирэр диэн этэллэр. Бу хаартысканы көрөн хайдах эрэ бу сырда эбэм хоонньугар утуйан туруохум бардым. Хайдах эрэ били дэриэбинэ дии тыы олоҕун хасырдатын хайдах хуохтаатым. Онон наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх хаартыскаҕа тиһит бу бороҕон эйэҕэс эбээлэригэр махтал буоллун. Инньэ диэн тураммыт билигин биһиги салгыы сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Тэттик сонуннарга тохтуубут. Дьэрэ ол курдук Америка холбоһуктаах штаттарыгар дьэ биир олус ураты кэрэ дьиэни атыыга таһаарбыттар. Лак Дак Леджерс диэн океан ортотугар турар арыыга биир соҕотох дьиэни атыыга таһаарбыттар. Бу коттедж туһунан кэпсээтэххэ, 5 квадратнай метрэ иэннээх, сабаайаҕа турар, икки этээстээх, миэбэлэ иһитэ, хомуоһа баар, уоттаах, вай-файдаах бу дьиэни 2009 сыллаахха туппуттар. Дьиэ стартовай сыаната 339 тыһыынча долларга тэҥнэһэр. Билиҥҥи бу уустук пандемия кэмигэр дьон-сэргэ инник арыый да бу маннык айылҕаҕа чугас буоллун диэн анаан тутуллубут коттедж буолар. Дьонон кытаатыҥ 339 тыһыынча доллардаах буоллаххытына ити дьиэни атлаһан көрүҥ. Салгыы барабыт. Сахалин облаһын, Корсаковскай облаһын Охотскай диэн дэриэбинэтин олохтоохторо алтынньы хүрбөһүс күнүгэр суолу туруур муостанынан ааһар устар протокаҕа бэрт соһуччу хартыынаны көрдүлэр. Туону курдук кэриҥэ селедка балык бака биллибэт биричиинэнэн биэрэккэ кутуллан тахсыбытын. Кинилэр удочканнан балыктыы тиийэн бараннар удочканнан балыктыы тиийэн бараннар илиилэринэн тааска ол курдук балыктарын хомуйа сылдьалларын көрөҕүт. Айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ оттон маны билигин биричиинэтин быһаара сылдьар, туох хайдах буолбутун оттон инникитин билиэхпит буоллаҕа. Билигин биһиги Сахабыт сиригэр кэлэбит, ол курдук Олоҥхо тыйаатырын артыыстара көрөөччүлэригэр бастакы көрдөөх олоҥхо испиктээҕи бэлэмнээтилэр. Алтынньы сүрбэ тохсус күнүгэр Хассын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр эһиги бу Чээбий Амма аатырбыт олоҥхоһута Чээбий Ала Булкун олоҥхотунан көрдөөх испиктээххэ сылдьыаххытын сөп. Испиктээҕи артыыс, режиссер Гаврил Минкяров туруорда. Сассын испиктээх алта аҥаар чаастан саҕаланыаҕа. Бу испиктээххэ бараргытыгар биллэн турар эһиги QR-кодтаах уонна мааскалаах, паспордаах, докумуоннаах буоларгыт хайаан даҕаны ирдэнэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн эрэ кэһиилэннин диибит. Уонуттан кыаллар табыллар буоллаҕына күн устата Саха национальнай көрдөрүүтүн компания телевидениетин, радиотын биэриилэрин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги дьыалаҕытын-куолагытын сөпкө ситиһэргитигэр, күҥҥүтүн наардыыргытыгар көмө буолар сулустар кэпсииллэр гороскоп. Хой бэлиэлээхтэргэ уустук күн туруоруммут соруккун ситиһэргэ ыарахаттары көрсүөҕүҥ, харчыгын мээнэ бараама, ороскуоккун үчүгэйдик аах. Оҕус бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын көрүн, аһын-үөлүн араас буоларыгар кыһалын. Кыралаан салгыҥҥа эрчиллэ, сүүрэ, хаама сырыт. Игирэлэр тылгын-өскүн көрүн, дьону өһүргэтиэххин сөп, онтон сылтаан үлэҥ эмиэ атахтаныан сөп. Рак бэлиэлээхтэр бу күнү сынньалаҥнык атаар, тыын суолталаах боппуруоһу быһаарарга табыгаһа суох кэм. Хахай бэлиэлээхтэр сыалгын ситиһэр туһуттан араас албыҥҥа киирэн эбэтэр дьону уган биэрэҕин, сэрэхтээх буол, аптарытыатын түһүөҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр дьон тылыгар-өһүгэр киирэн биэримэ, үп-харчы боппуруоһун бу күн быһаарар уустуктардаах. Бу күн ньиэрбэҕин харыстаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын көрүн, кыра да ыарыы улахаҥҥа кубулуйуон сөп. Бэйэҕин харыстан. Скорпион бэлиэлээхтэр дуогабардаһарга, инникини былаанныырга табыгастаах кэм. Ылсыбытыҥ барыта санаа хоту табыллан иһиэҕэ. Охчут бэлиэлээхтэр дьону кытта сыһыаны тупсар, тылгын-өскүн көрүн, дьыала-куолу бэйэтин хаамыытынан баран иһэр. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күн көрсүһүүнү былааннаама, чугас дьоҥҥуттан тэйбит курдуккун, истиҥник кэпсэт, санааларын иһит. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үлэҕэр эппиэтинэстээх кэм, саҥаны айан уустугурдума. Бэрэбиэркэлэммит, толору баһылаабыт эрэ ньымаҕын туһан. Балыктар бу күн санаан уларыйа сылдьыаҕа, онон коллективтан тиэйи тутун, соҕотоҕун үлэлиирин, бэйэн хаалан санааҕын сааһылыырын ордук буолуоҕа. Ити курдук сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин ылынаҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ хатыламмат ураты кэрэ түгэннэри бэлэхтээтин. Биһиэхэ хаартыскалаах аҕырды көтөн кэлэр олорго тохтуубут балтыкааммын, эдьиийдэрбин, бырааттарбын, убайдарбын бүгүҥҥү бэйэлэр эһээлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Доруобай сылдьыҥ, үгүс үтүөнү, үөрүүнү, дьолу куруук эбээ, эһээ да буолларбыт бары бииргэ буолуоҕун сыллыыбыт, таптыыбыт Мария, Томпо, Мэҥэ Алданыттан диэн биһиэхэ суруйар уонна бу курдук үчүгэй баайы хаартыскалары ыытарынан дьэ бука баргытыгар бу халыҥ аймах дьоҥҥо бүгүҥҥү эбээ, эһээ күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ, онтон дьэ бу сарсыарда битэмииннээх сүбүөкүлэннэн пюрены хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан билигин Амтан рубрикаҕа көрөбүт. Үчүс сырдынан күндү көрөөччүлэр. Мин эһиэ билигин свекольный пюре буһаран көрдөрүөм. Мас арыыты куттубут, билигин ынах арыыты кутабыт. Свекольныйны микроволновкаҕа эрдэ үс мүнүүтэ уган ылбытым. Онно билигин кыратык карамелизация оҥоробут. Сүөкүлэбит кыратык ылыйда даҕаны бэлэм буолар. Уонна маны блендердээһэбит. Сливки кутабыт. Уонна мүөт. Уонна блендердээбит. Тас көрүҥүттэн киһи настроениета эмиэ тутулуктаах. Ол иһин сарсыардаттан маннык курдук минньиэстик аһаан. Дети курдук сүбүөкүлэттэн пюрени эһиги дьиэҕитигэр сүбүөкүлэҕэ түгүс элбэх буоллаҕына, сарсыардахсын инник пюре оҥостуоххутун сөп. Витаминнээх пюрени ити курдук туһаҕа таһаарыаххытын сөп. Билигин биһиги скайпка быһа сибээскэ холбонуохпут. Ол курдук билигин киэҥ Ньурба ытык сирин кытта скайпынан ибээс нөҥүө холбонобут. Ол курдук Ньурба улууһун Маар Хелинетиттэн төрүттээх ыарахан ыарыынан ыалдьыбыт эдэр ыал аҕатыгар Александр Тимофеевка эпэрээсинэ барарыгар күүс-көмө, өйөбүл буолан биир дойдулаахтара онлайн-концерт оҥорон эрэллэр. Күн санаалаахтар көмөлөһүҥ, айыы санаалаахтар аһыныҥ диэн онлайн-концерт туһунан билигин тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ биһини кытта холбонор. Ол курдук Алгыс норуот айымньытын киинин директора, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана Петровна Лини кытары билигин биһиги Ньурба улууһун Маар бөһүөлэгиттэн быһа сибээскэ холбонуохпут. Сардаана Петровна үтүө күн буоллун. Үтүө күннэн. Дети курдук эттибит билиһиннэрдик бу кыбаһаласта сиһили кэпсээн билиһиннэриэххит да бу онлайн концерт туһунан. Үтүө сарсарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо бу бүгүн хүрбэ алтынньы хүрбэ аҕыс күнүгэр Инстаграм страницаҕа күн санаалаахтар көмөлөһүҥ, айыы санаалаахтар аһыныҥ диэн аһымал акция онлайн-концеры көрдөрөөрү олоробут. Бу кэнсиэргэ киирбит үп-харчы Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтиттэн төрүттээх, бу кэскиллээх ыччаппытыгар, эдэр ыал аҕа баһылыгар Александр Юрьевич Тимофеевка төрдүс стадиялаах очоҕос искэнэ ыарахан ыарыыга ылларан Испанияҕа операцияҕа барарыгар ананар. Бу аһымал акция кэнсиэригэр кыттыыны ылаллар Саха эстрадатын уонна Ньурба улууһун кэрэ куоластаах ырыаһыттара, талба талааннаахтара, дьон-сэргэ сөбүлээн истэр ырыаһыттара. Бу билиҥҥи пандемия кэмигэр бу онлайн-концерт саамай табыгастаах эбит диэн бу санааҕа киирдибит. Бу элбэх ырыаһыты хабаары бу зрителлэргэ интэриэһинэй буоллун диэммит, бу концербит кыттыылаахтарын түөрт площадканан арааран уһуллубут. Бастакы площадка бу куоракка эстрада ырыаһыттара уһулуннулар культура колледжын сыанатыгар. Манна буоллаҕына бу Маар күтүөтэ видеограф, клипмейкер Ион Ионскай уһулла. Онтон Ньурба ырыаһыттарын культура дворыһыгар Алгыс норуот айымньытын киинин оператора Евгений Габышев уһулла. Уонна бу Маарга уһулунна уонна өссө били соҕотохтуу бэйэлэрин устуулара видеолар видеоҕа бэйэлэрин устуулара эмиэ киирдэ. Онтон дьэ бу монтажтанан, бу бүгүн киһэ сэттэ чаастан эрдэттэн уһуллан, элбэх реклама тарҕанан, афишаны дэлби ыытан, бу аһыллыбыт Инстаграм страницаҕа көрүөхтээхтэр бүгүн. Оттон олохтоох Алгыс Мар поможем Александру диэн ссылканнан киирэннэр. Аха. Алтынньы бу 30 алтынньы 30 күнүттэн бу сэтинньи сэттис күнүгэр дылы биллэриллибит бу өрөбүл күннэргэ Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, нэһилиэкпит олохтоохторо бу бириэмэни интэриэһинэйдик атааралларын туһугар уонна саамай сыалбыт-сорукпут бу Александрга көмөлөһөллөрүн ситиһэ сатыыбыт. Аха, уонна Ньурба улууһугар көмөлтөнү бу күн бүгүҥҥэ диэри бары элбэх киһи бэйэлэрин санааларыттан көмөлөһө тураллар. Холобура, ол курдук «Фуд букет Ньурба» диэн Наталья Никитична салалталаах розыгрыш лотерея тэрийдэ. Түмүк нэһилиэгин эр дьонноро, пенсионердар, тэрилтэлэр, түөлбэлэр бу Ньурба НБК, Ньурба радиота, Александр бииргэ үөрэммит бу Маар орто оскуолатын выпускниктара, Ньурбатааҕы лицей выпускниктара, Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансамбль выпускниктара, бу Александр үөрэппит учууталлара ким тугунан көмөлөһөрүнэн аха бары күүс-көмө буола олороллор. Өп Сардана Петровнаттан ханнык түлүпүөҥҥэ бу ссылканы ото билети тылыһы хоһо диэх, онтон ханнык түлүпүөҥҥэ көмөнү оҥоруохха сөбүй, ол туһунан кырдатын да. Бу 8 962 738 07 17 диэн Алгыс норуот айымньытын киинин специалиһыгар Мария Акудоноваҕа телефоннааннар биллэриэхтэрин наада, төлөөбүт хаччыларын бу хаччыларын бу нүөмэргэ мобильный бааҥҥа ыытыахтаахтар. Оччотугар ссылка Онтон информацияны биэрэргэ эмиэ телефон нүөмэрэ ити афишаларга уонна рекламаларга барытыгар ыйылла сылдьар. Сөп. Күн киһити көмүскэс, чахчайы киһити ханыга, сонон Сардана Петровна бүгүн хасырда холбоноҥун биһиэхэ сиһили кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Онтон Александр этэҥҥэ барын эмтэнэн кэлэргэр биһиги барыаҕын. Махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук Ньурба улууһун Маар бөһүөлэгин дьоно сэргэтэ бу Александр Тимофеевка биир дойдулаахтара бары түмсэн, тоҕуоруһан, ким туох кыахтааҕынан ити курдук бары түмсэ сылдьаллара олус хайҕаллаах дьыала. Оннуттан бу эдэр кэскиллээх ыччакка Александрга биһиги этэҥҥэ буолууну, күүстээх санааны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, онон ыраатымаҥ, тэйимэҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күҥҥэ сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык ылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрү олох күүһүгэр буолуҥ, бүгүн туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта бар буоллун, сиэппиккит барыта ситиһии буоллун диэххэ. Онон дьэ бүгүҥҥү этинни алтынньы сүрбахсыс күнүгэр чэпиэр күн эһиэхэ кыайыны хотуну баҕарабыт. Бүгүн ҥү эйгэ биэрии эһиэхэ аранаан дьиэ кэргэҥҥэ буолуоҕа, онон дьэ бу дьиэ кэргэҥҥэ эйгэ биэриигэ бүгүн игирэлэр туһунан буолуоҕа. Игирэ игирэлэр майгыннаһар уонна уратылаһар өрүттэрин тула кэпсэтии барыаҕа. Студияҕа игирэ оҕолордоох кэрэхсэбиллээх дьиэ кэргэттэр кэлэн ыалдьытыахтара. Биэриини Хардана Александр Лукиннар салайын ыытыахтара. Эйгэ биэриини бүгүн 12 час 15 мүнүүтэттэн игирэ оҕолоох дьиэ кэргэннэр кэлэн ыалдьыттыыларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оттон бу Саха национальнай көрдөрүүтүн компания телевидениета, радиота, хыллата Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл бырайыагы тэрийэн ыытар. Бастакы бөлөххө бэлиэр түөрт ырыаһыт киирэн атын ырыаһыттары күүтэ кэтэһэр олор, курдук Сиэйэ Уола, Егор Слепцов, Радивер уонна Күндэл. Иккис бөлөххө ханнык ырыаһыттар киирдилэрий, туох ханнык ырыаларынан, ону билигин саната эһиэхэ билиһиннэрэбит, көрүөҕүҥ. Үрдэл национальнай музыкальнай премия. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Иккис бөлөххө киирдилэр. Сулуһум эн эбит Сардана Поскачина уонна Леонид Готовцев. Этиида Клара Омукчанова. Кырдьары билимэ, Айтамыл. Олоҕум кэрэ, Санита Ай. Махтанабын, Михаил Кычкин. Тоҕо дьолом саттыҥ, Сардана Трофимова. Туйаарыма, Егор Ощепков. Олохпут ырыата Юана. Куоластааһын Тэтим Инстаграм аккаунугар ыытыллар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук эһиги Үрдэл национальнай музыкальнай бу ырыа күрэҕэр сөбүлүүр ырыаһыккытыгар куоластааҥ, дьэ уонна кими ордук сөбүлүүргүтүн, сөбүлүүргүтүн биллэрэҥҥит Тэтим Инстаграм сирэйигэр киирэҥҥит бу сөбүлүүргүтүн лайк баттыаххытын сөп. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит хаартыскаларын ыыталлар, илдьиттэрин ыыталлар, онуоха дьэ бүгүн эппиппит эбээлэр уонна эһээлэр күннэрэ диэбиппит. Онон дьэ бу курдук истиҥ тыллардаах хаартыскаларын ыыттылар. Бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр, олус истиҥник таптыыбыт, эбээлэр эһээлэр күннэринэн бу курдук биһиги чугас дьоммутугар бары үтүөнү, этэҥҥэ буолууну эрэ баҕарабыт диэн сырдык санааларын үллэстэллэр. Дьол курдук салгыы барар эбит буоллахха биһиэхэ тапталлаах эбээлэрбитин Парасковья Михайловнаны, Мария Анимпадистовнаны эйэҕэс эһээбитин Гурий Гурьевыһы эҕэрдэлиибит, куруук чэгиэн чэбдик буолун таптыыбыт, махтанабыт, муҥура суох дииллэр уонна бу эҕэрдэлэрин эмиэ хаартысканнан үллэстэллэр. Дьонон көрүөххэйиҥ, эбээлээх эһээлээх араһа сиэннэрин кытта тураллар буһулаах наһаа үчүгэй. Чурапчы улууһун кыраныыссатыттан биһиэхэ хаартыска көтөн кэллэ. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ, билигин биһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова үтүө сарсыарданан. Дьокуускайга аһыыр сирдэри, культура тэрилтэлэрин уонна уопсастыбаннай транспоры санитарнай ирдэбили төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиир рейдэ салҕанар. Административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ бу күннэргэ 14 тэрилтэҕэ сырыттылар. Киин уонна Лена кинотеатрдарга кэһии баара билиннэ. Манна киирэр ааҥҥа дьон температуратын бэрэбиэркэлээбэттэрэ көһүннэ. Онтон QR-коду ааҥҥа буолбакка, кассаҕа уонна залга киириэх эрэ иннинэ ирдииллэр. Бу Ил Дархан ыйааҕын кэһии буолар. Маны таһынан сэрэтэр өйдөтөр үлэ 11 тэрилтэҕэ ыытылынна. Киин куорат уопсастыбаннай транспорыгар санитарнай нуорманы тутуһууну күүскэ хонтуруоллаан саҕалаатылар. Чааһынай уонна муниципальнай автобустары дезинфекциялыыллар, сууйаллар, сотоллор. Суоппардар эбэтэр кондуктордар анал тэрилинэн салон иһин кварстыыллар. Бүтэһик тохтобулга сириэстибэлэринэн сидиэнньэлэри тутуһар сири сотоллор. Ону тэҥэ пассажирдартан мааска ирдииллэр. Бу буоллаҕына озонатор ОЗ-100 диэн ааттанар оборудование профессиональный. Именно дезинфекция диэн анаммыт. Биир буоллаҕына бу оборудованиенан былырыын маайыттан 2020 сылтан маайыттан туттабыт. Хас баскыһыанньа аайы көтүппэккэ бу салон автобустарын уонна зданияларбытын барытын обработкалыыбыт. Бу прибор таһынан буоллаҕына салон автобустарын смена аайы иккитэ туох порученнарын уонна маннык дьон тутуһар сирин барытын обработкалыыллар санитарнай специальнай тугунан растворунан. Сэтинньи ыйга профилактиканан сибээстээн телевидениенан уонна радионан биэрии быстах кэмҥэ арахсыаҕа. Быһа холоон сүрбэччэ цифровой телеканал уонна FM станция трансляцията тохтуоҕа. Чуолаан Амма улууһугар биэриини сэтинньи тохсус күнүттэн уон ахсыс күнүгэр диэри сарсыарда уонтан киэһэ түөрткэ дылы биэс нэһилиэккэ хааччахтыахтара. Салгыы Халыма улуустарыгар, Эдьигээн, Кэбээйи, Таатта, Алта нэһилиэктэригэр, Муома, Ньурба оройуоттарыгар телевидение уонна радио биэриитэ быстан ылыаҕа. Абилимпикс национальнай чемпионатын финалыгар Саха сирин аатыттан 8 киһи кыттаары билигин бэлэмнэнэр. Кинилэр бары республикатааҕы түһүмэххэ кыайан хотон, аны дойду таһымыгар киирсиэхтээхтэр. Барыта 8 көрүҥҥэ сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Ол иһигэр прикладной косметика, рестораҥҥа дьону аһатыы, тииһи оҥоруу, предпринимательство уонна да атын хайысхаларга күрэхтэһиэхтэрэ. Абилимпикс чемпионат сүүмэрдээһинэ сэтинньи 16-18 күннэригэр Москваҕа ВДНХ улахан павильонугар буолар. Онно ирдэбил регионнааҕы түһүмэхтэн быдан кытаанах. Бастатан туран кыттааччылар Англия тылын билэр, холкутук кэпсэтэр буолуохтаахтар. Ону таһынан сорудах элбэх уонна ону болдьоммут кэмҥэ оҥоро охсуохтаахтар. Атын диэн буоллаҕына чаһыытынан атын, ирдэбилинэн атын, он үлэлиир миэстэлэринэн атын. Холобур, кинилэр манна үөрэнэр, үлэлии үөрэнэр, эрчиллэр буоллахтарына, аннараа холобур кинилэр Москва баран ВДНХ улахан павильоҥҥа уже билбэт сирдэригэр үлэлииллэр. Ол иһин кинилэр оҕолор то кыттааччылар то уопсайынан кинилэр морально уонна психологическай диэн туох баар расстрой. Ол иһин онно биһи бэлэмнэниэхтээхпит билигин бу өрөбүллэр күннэригэр. Быйыл кыайбыт оҕолор 2023 сылга сборная Россияга уже бараллар. Сарсырдааҥҥы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сылаас дьиэҕэ уокка минньигэс састаах дьиэҕэ уокка уһуктар дьай көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэ. Бүгүн биһиги ытыктыыр чугас дьоммут эбээлэр уонна эһээлэр күннэрэ диэппит. Онуоха наһаа үчүгэй истиҥ хаартысканы ыыттылар эбээ уонна эһээ эһээлэр эһээ көмөлөһөөччүлэрэ диэн ааттаах хаартыска. Амма бөтүҥүттэн Көрүҥ бу хайдах курдук эһээлэригэр, ардаҕас тиийэлэригэр бу көмөлөһө дьаллары. Өмөлүөтэ кытары көмө буолар эбит, тириитигэр бар. Дэ. Кырачаан көмөлөһөөччүлэр оҕуруокка кытта, мас даҕаны үлэтигэр куруук саамай чугас дьон эһэ уонна эбээ диэн буолар дии. Сөп дьи курдук өссө хаартыскаларгытын ыытаарыҥ, илдьиттэргитин, онтон бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, биһиэхэ кырачаан көрөөччүгүт. Бүгүн анимация күнэ диэппит, онон бу мультик геройдарын пластилинынан сыбаан, убаан оҥорбут сиэнэ, сиэнин үлэтин үллэстэр, дьонун көрүөххэйиҥ. Бүгүн анимация ойуулук күнүгэр анаан бу курдук арааһа корпорация монстров эбитэ дуу, Человек-паук эбитэ дуу, дьэ, талааннаах бу сиэҥҥитигэр биллэн турар махтаныаҕыҥ уонна инникитин бу курдук бастыҥ баҕар бэйэтэ улаатан анимацияны сайыннаран мультик оҥорор улуу киһи буолуо диэн киниэхэ ситиһиилэри баҕарыаҕа. Молодец диибит уонна билигин салгыы бу курдук оҕолорго аналлаах оскуола үөрэнээччилэрин олохторун сырдатар, көрдөрөр саҥа испиктээх турда Дана Синдерос айымньытынан сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар диэн испиктээҕи Үүнэр көлүөнэ театрыгар эһиги бүгүн уонна сарсын көрүөххүтүн сөп. Сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар туруорааччы режиссер Розалия Тартакынова үлэлэстэ оскуола үөрэнээччилэрин туһунан испиктээҕи билигин көрөбүт. Спектакль киирии аантан элитнэй оскуолаҕа ини-бии бырааттыылар кэлэллэриттэн саҕаланар. Театрга өрөмүөн үлэтэ ыытылла турар буолан, көстүү холга барар, 25 киһи олороргор сөптөөх олбохтору бэлэмнээбиттэр. Спектакль социальнай хабааннаах. Уолаттар атын эйгэлээхтэр, ону үөрэнээччилэр тута ылымматтар, өйдөөбөттөр. Миша быраата Костя саҥарбат буолан, илиилэринэн даҕайсан, таарыйсан кэпсэтэр ураты тыллаахтар. Онон саҥа обществоҕа киирэр төһө да ыараханын иһин, уолаттар бэйэлэрин миэстэлэрин була сатыыллар. Өйдөнөр кыргыттары кытта илии тутуспаппыт диэн. Привет, мен Лиза диэммин. Даны Сидоров пьесатынан артыыстар ааҕыыны өссө 2020 сыллаахха саҕалаабыттара. Ол эрэн хоруона хамсыгынан туруоруу дьэ бу быйыл саҥа тахсан эрэр. Уопсайа манна бу оччугуй сыанаҕа театр 11 артыыһа оонньуур. Оруолум арый туох оҕус, били кырдык уустуктаах диэби курдук били Детдомтан кэлбит оҕобун, бырааттаахпын, онтуйбун били көрө биэбийдии сылдьыахпын наада, онтукайым били хаҥарба диэн диэбит курдук. Арый туох оҕус, били бары барытыттан диэбит курдук кыра-кыралаан баар диэбит курдук. Детектив да диэтэххэ кыдьык детектив да диэбит курдук баар буолан ылар игинниир. Комедиялаах даҕаны, драмалаах даҕаны диэбит курдук. Спектакль Розалия Тартакынова туруорда. Үүнэр көлүөнэ театрыгар 2018 сылтан үлэлиир, онтон ыла икки остуоруйаны таһаарда уонна бу сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар диэн спектакли улаатан эрэр оҕолорго эксперимент быһыытынан туруорда. Бу айымньыны мин таларбар буоллаҕына куруук бу подростковай современный темаҕа айымньы тиийбэт, көрдөтөххө тиийбэт курдук буолааччы. Ону бу эмискэ баҕайы буоллаҕына Дана Сидорис диэн бу билиҥҥи современный драматург Мария Кустовская Москваҕа олорор. Эдэр драматург кыыс бу «Всем, кого касается» диэн айымньытын ылан ааҕан бараммын, интириэһиргээн бу туруорарга санаммытым. Биирдии оҕото бэйэтэ толкуйдуур. Бу именно хайдах ситуацияҕа сылдьыбытын бэйэтэ көрөн, манна биһи именно бу спектакльнан манна этэбит индир кыахпыт суох. Хас биирдии зритель, хас биирдии киһи бэйэтэ толкуйдаан бэйэтэ вывод оҥостор. Билетин элитный оскуола буолан бары баай оҕоло баай дьоннор оҕолоро бу диэбит бары бэйэби бэйэбит бэт былдьаһар дьоннор. Режиссер оҕолор спектакли көрөн баран бэйэлэрин миэстэлэрин олоххо булалларыгар көмөлөөх буолуо диэн санаалаах. Даана Сидора айымньытынан сыһыаннаах дьоҥҥо барыларыгар оонньуу өссө сэтинньи ыйга эмиэ көстүөҕэ. Ульяна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн. Ити курдук Үүнэр көлүөнэ театрыгар социальнай боппуруоһу көтөҕөр оҕолорго даҕаны улахан даҕаны дьоҥҥо сыһыаннаах испиктээҕи эһиги бүгүн уонна сарсын көрүөххүтүн сөп. QR-кодкутун, паспоргытын умнайыққыт. Чэ, эбээлер эһэлэр күннэринэн эҕэрдэлэр кутуллан кэлэ тураллар биир-биир таһартыыбыт. Ол курдук хаартыска ыыппыттар көрдөрүөҕүҥ. Анна Савична 83 саастаах хорообут олохтооҕо иис маастара, ол таһынан хабылык хаамыска оонньуу күрэҕэр кыттар эбээбит өрүү үөрү-көтө сылдьар киниэхэ Анна Савичнаҕа эҕэрдэ буоллун диэн биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар. Уонна өссө биир эҕэрдэ ити анныгар бар. Көрүөҕүҥ, эбэ эһэ күнүнэн Таатта Чимнаайтыттан биһиэхэ хаартыска ыыталлар. Ону көрдөрөбүт. Эһэ эбэ күнүнэн эҕэрдэлиибит Таатта Чымнаайтыттан истиҥ илдьиппитин, бастыҥ баҕа санаабытын ыытабыт, этэҥҥэ чөл туруктаах, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабыт дииллэр. Дьол тааһа сериал туһунан биһиги ыйыппыппыт, онуохаттан үгүс дьон санаата эмиэ кутулла турар. Дьол тааһа сериал сюжета интэриэһинэй, артыыстар даҕаны табыгастаахтык оонньууллар, олус диэн табыллыбыттар диэн ыыталлар. Дьэ ити курдук уонна оттон бэйэлэрэ эмиэ тус санааларын эмиэ ыыталлар. Күндү Хаҕын нэһилиэгин олохтоохторун үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит дииллэр, доруобай дьоллоох буолуҥ, барыта этэҥҥэ сатанан табыллан истин дииллэр. Үтүө сарсыарданан Дьол тааһа диэн сериал сүрдээх табыллыбыт. Сюжеттара наһаа нуднай буолбатах, түргэн-түргэнник уларыйар, онон киһи интириэһин тардар диэбиттэр. Биһи дьиэ кэргэн олох биир тыынынан көрдүбүт күнү быһа киэһэ буоларын кэтэһэбит Уус Майа Эдьээниттэн Поповтар дьиэ кэргэн бу Дьол тааһа сериал туһунан тус санааларын суруйан ыыппыттарыгар эһиэхэ махтанабыт. Сериалга Томпоттон Сергей Баланов Ганя аҕатын оруолугар толорор, Женя Шамаев Ганя оруолугар оонньууллар, киэн туттабыт уолаттарбытынан диэн Томпоттон илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Деди курдук онон күндү биһиги көрөөччүлэрбит ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ суруйуҥ, дьоҥҥутун эргэҕитин эҕэрдэлээн. Билигин салгы биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтооҕо Татьяна Неустроева хаартыскаҕа түһэриилэрин көрүөххэйиҥ. Манна биллиилээх композитор Петр Ильич Чайковскай «Времена года» диэн музыката доҕуһулланыаҕа. Онон дьэ бу Таатта Уолба нэһилиэгин олохтооҕо Татьяна Неустроева хаартысканан хаартыскатан хаартысканан түһэрбит үлэлэрин билигин бу Чайковскай доҕуһунан сюжет гынан биэрэбит, онон көрүөҕүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, наһаа үчүгэйдик, сэргэхтик, олохпутун сыаналаан, уһуктабыт, үөрэбит көтөбүт. Билигин биһиги Таатта улууһун баайаҕатыгар олорор ытык кырдьаҕас, сүрбэһи сүүйэ чулуу булчута, сүүрүк, марафонец, меценат Дмитрий Ефремович Дедюкин бүгүн алтынньы сүрбэ ахсыс күнүгэр 93 сааһын бэлиэтиир дьоро бэлиэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Кини ыҥырыыга сылдьар мындыр булчут биирдэ үс бөрөнү кытта өлөрөн турардаах диэн дьону-сэргэтэ киэн тутта кэпсииллэр. Онон дьэ билигин кини туһунан сюжеты билигин сиһилии көрөбүт. Сарсыарда халлаан илин бастан суһуктуйан, сырдаан, тыа быыһынан аттаах киһи айыннатан иһэрэ көстөр. Бу Таатта улууһун ытык киһитэ Баайаҕа нэһилиэгин саарына, удьуор булчут, 93 саастаах Миитэрэй Дьэкириэмэбис Дедюкин ииппит чахааннарын, туһахтарын көрө ыырыгар тахсан иһэр. Кини сылаас дьиэтигэр сыта-тура олорон, итии чэйи иһэ-иһэ, хам-бааччы олорор сааһыгар тиийдэр даҕаны, хара тыата ыҥыра угуйа турдаҕа. Эһэтэ Тээкэ, аҕата Дьэкириэм, абаҕата Номуука удьуордан удьуордарыгар бэриллэр идэлэрин салҕаан бултуу тахсыбыта. 93 саастаах ытык кырдьаҕас ыҥыырдаах атынан хастыы да көһүнэн эргийэн, билигин да күндү түүлээххэ чааркаан иитэр Кыһыл саһыл кыбыныылаах, күннээх саһыл тутуурдаах хара тыаттан эргийэр. Быйыл биирдэ тыаҕа таххаммын эмиэ чаахан тоһуйан киирдим. Киискэ. Ол гынан быйыл бу дьылы куһаҕан буолан билигин киисигим баара биллибэт. Былырыын күөс кииһэлэрбитин Эн иннигэр айылҕа бэйэтэ киил мастыы эллээбит, тымныыттан толлубат, куйаастан чаҕыйбат кырдьары кыйдаабыт Миитэрэй сэргэхтик дэгэйэн хааман бардаҕына, Мандар Барыыс олох хамсааһын, хамсааһын олох диэн этиитин илэ көрөҕүн. Наар үүтүнэн, этинэн, бэйэм натуральнай аһынан сылдьабын. Доруобуйам билигин даҕаны үчүгэй. 93 хаас син элбэх. Хаас. 28 сааһын томточчу туолан баран 1956 сылтан саҕалаан сүүрүүнэн дьарыктаммыта. Ким да сүбэтэ суох, сүрэҕэ туга этэринэн дьарыктанан 1956 сыллаахха 5 уонна 10 километр дистанцияларга бастаабыта, оройуон рекордун олохтообута. Оройуон сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбит, онтон ыла Дмитрий Дедюкин аата элбэхтик иһиллэр буолбута. Спортивнай ситиһии күнүнэн кэлбэтэҕэ, үлэ быыһыгар, фермалар икки ардыларыгар сылдьарыгар сүүрэрэ. Уһун тыыннаах быһый сүүрүк Дмитрий Дедюкин 25 сыл устата 31 төгүл бастакы миэстэни, 4 төгүл үһүс миэстэни ылаттаабыта. Ыччаттарга сүбэлиэм этэ, спордунан дьарыктанан Мин арыгыны табаҕы утарабын, ийэбэр табаҕы тардыбатаҕым, онон арыгыга табахха төрүт умньаныгар эрдэттэн. Бииргэ төрөөбүт балта Анна Ефремовна бүгүҥҥү күнүнэн убайын эҕэрдэлээтэ. Дьоммут сэттэ оҕону иитэн улаатыннарбыттара. Онтон мин хаамай кыралара кыыс этим. Инньэ гынан оттон маанытык иитиллибитим. Убайым биһигини ат сыарҕатыгар тиэйэн баран кэннибититтэн наар сүүрэ иһэр буолара. Куруутун салгыҥҥа сылдьар, сайынын сайын саҕаланнар эрэ толооҥҥо кииһилэлии, чочунаахтыы диэн барар, онтон сир астыыр дьэдьэн буоллун, хаптаҕас буоллун кини маннайгы сылдьар. Убайым Миитэрэй төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ буолуохтун. 93 сааһы сааскынан. Өссө да уһуннук олор. Таатта Баайаҕатыттан Маргарита Егорова, Моника Попова, Джулус Иванов, Саха телевидениета. Ити курдук тэтиэнэхтик үлэлии, хамсыы сылдьар Дмитрий Ефремовичка 93 сааһын туолбут дьоро күннэн өссө төгүл итиитик истиҥник биһи эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Оннуттан кини бу курдук сүүрүк, марафонец, айылҕаҕа чугас, элбэхтэ үүтү иһэбин, сибиэһэй иҥэмтэлээх аһылыгынан аһыыбын уонна ити курдук хамсыы, имсии сылдьарынан биһиэхэ биллэн турар үтүө холобур буоларынан ытык киһиэхэ өссө төгүл этэҥҥэ буолууну уонна чиргэл доруобуйаны баҕарабыт. Дмитрий Федоровичка эйиэхэнэн бу WhatsApp кэмиэҕэр да кэлбит хаартыскалаах ону көрдөрүөххэйиҥ. 9 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт куруук дьоллоох үөрэ сылдьаргар уонна кытаанах доруобуйаны Дьокуускайтан Реевтэр, Сокольниковтар, Ытык Күөлтэн Павловтар, Дмитрий Филипповичтан үрдүк ааккар сүгүрүйэн туран эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьэ, онон чахчы даҕаны бу 9 саас диэн ытык аас буолла, онон киниэхэ саас буолар, оннотон ити курдук бу Дмитрий Ефремович туһунан биһиги сюжет даҕаны көрдүбүт, онон өссө төгүл убаастабылбытын, эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин өссө эмиэ хаартыскалары биэрэбит, ол курдук бу Бүлүү Бороҕонуттан хаарыска ыыппыттар, ону көрдөрөбүт. Арааһа бу күһүҥҥү кэмҥэ, хайыҥ кэмҥэ балыктыы дьылар буолаах, көрөргө наһаа үчүгэй сөп, тахыаххайыҥ. Салгыы барабыт 9 оҕолоох 84 сааһыгар сылдьар күндү ийэбитин, эбээбитин Нам улуһун бастакы Хомустаах нэһилиэгэр олохтооҕун Евдокия Николаевна Винокурованы куруутун чэгиэн доруобай сырыт бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, сиэннэриҥ, чугас аймах билэ дьонноруҥ эйиэхэ ытык эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дорооболор нэбээбитин Евдокия Семеновна Десяткинаны эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Эбээ, эһээ күнүнэн, онон эбээ Евдокия Николаевна бу курдук истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ курдук наһаа минньигэс туортаах бүгүн астыырды биһиги биэриибитигэр эн көстөҕүн. Онон эйиэхэ эмиэ чөл чэгиэн туругу, дьолу-хоргуну баҕарабыт. Өссө даҕаны үгүс хаартыскалар кэлэ тураллар. Оттон эбээ киһиэхэ сиэнэ саамай оттон дьоллуур уонна минньигэс киһитэ буолар. Сиэн оҕотооҕор өссө минньигэс, өссө үчүгэй диэн этэллэр. Билигин биһиги салгыы Күндү көрөөччүлэрбит, онуттан уһун киэҥ өрөбүллэргэ эһиэхэ ааттаах үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт, онуттан бу сынньаланнарга анатыбыт эһиги этинньи манныгы күнүттэн биһиги телевидениебитигэр көстүөхтээх Хатаныы диэн сериалларгар дьэ бу дьиэҕитигэр олорон эрэҥҥит, ыраах барбакка кэлбэккэ, чөл чэгиэн туругу ылынан тураҥҥыт саҥа сериаллары көрөөрүҥ. Билигин эһигини кытта биһиги баҕалаһабыт, көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьан көрсүөххэ диэри.